Paulo Mercado Guðnason já, heyrðu, mér skilst að mögulega var hljóðið ekki nógu gott. Við erum hérna á Íslandsmeistaramótinu í grjótglímu 2006. Ég heiti Laufey og með mér Birkir. Og við við vonum að þið fyrirgefið það. Paulo Mercado Guðnason fyrsti keppandi hérna og hann á 40 sekúndur eftir á klukkunni. Ég eru svona slóberar, ekki nóg til að fá stig, sko. Þannig að því miður. Að koma hægri fætinum hérna á einhvern kassa. En núna Paulo það við hefum dottið örlítið út. Það en Greipur Ásmundsson kominn á stað í lið nr. 1 og búinn að vera að busta hérna á fullu. Já, og hann fer hérna af stað og Greipur var Íslandsmeistari í fyrra og Paulo árið þar á undan. Þannig að við erum mjög sterka keppendur hérna strax í byrjun. Og þetta náttúrulega undankeppnin, þannig að röðin á keppendum bara randomized. Það ekkert, það má ekkert raða þeim neitt niður öðruvísi. Nei, það bara ekki fyrir í úrslitum. Já. Sem verður nú ekki fyrir 10. mars. Já, og í beinni á RÚV og það verður líka nóg pláss í salnum í Björkinni. Þetta verður mjög flott. Mjög flott. Þetta verður rauninni sama setup og á úrslitunum á RIG og það var svakalega stemning í salnum. Smá mikil stemning. Það var svo gaman að vera í salnum, horfa allir að fagna. Já, og það var meira svo mikil stemning að brunakerfið fór í gang. Þetta var alveg svakalegt. Já, Greipur á 3 mínútur eftir á klukkunni og sama, hann líka að ströggla við að ná þessa bónus. Hann að snerta hann en ekkert... Hann ekki nóg að halda. Nei. Staðan erfið að halda. Fóturinn langt úti. Og hann allavega að ná að stíga á þarna fótinn aðeins, og svona hægt og rólega. Og þarna þegar hann stígur sér í gegn, þá missa hann jafnvægið. Það spurning sem núna, hvort myndi að fá þetta dæmt sem topp. Nú ég ekki dómari sjálf, en... Þú þarft að halda stöðunni og gera í rauninni litla hreyfingu. Og hann datt úr þeirri hreyfingu. Það erfitt að dæma þetta náttúrulega dómarum komið. Já. En kannski betra hvort hann ás ekki bara eftir smá stund. Já, 2 mínútur eftir. Já. Við erum ekki með stíg. Við fáum stíg eftir að allir búin að vinna. Já, hann lekur svolítið að þessum slóber. Þeir smá nasty. Já, heldur betur. Þetta kannski sést ekki alveg á veggnum, en þetta svona 15–20 gráða yfirhang þessi veggur. Já. Og þetta hallandi grip á því. Það bara mjög erfitt að halda þessum stöðum. Erfitt að halda spennunni í líkamann og halda sér nálægt veggnum. Þannig að það auðvelt að missa sig frá og renna af. Já, og líka því að það sem hefur fyrir fæturnar bara þessi kassa sem líka halla niður. Þannig að það líka erfitt að ná að halda spennu í fæturnar. Og áframhaldur hann að busta, þetta líka grip sem þarf alveg að busta vel. Já, eftir hverja tilraun bara. Eftir hverja tilraun. Og það svona sést örlítið á myndinni að miðjugripið, það mest allt bara svona shiny, ekki með neinni áferð, bara sleift. En svo smá svona hóla sem kemur eiginlega 2 puttum aðeins svona fingurgómum, 2 fingurgómum í þarna. Og það allt sem hann hefur til að halda í miðinni. Með grunn hann hafi mögulega fengið bónusinn hérna. Já. Hann allavega var aðeins byrjað að leiðrétta fætina og henduna, en rennur svo af, þannig að þetta kannski fáum að sjá það eftir. Já. En það einhvern veginn eins og allt sé á móti manni í þessari leið. Það bara frá byrjun til enda, sko. Frá byrjun til enda, það rétt. Og ég held að það skildist svona... Ég spjallaði örsnögt við leiðarsminn og ég held að þetta sé ein af erfiðari leiðunum í umferðinni. Við erum með 5 leiðir og þetta svona, það byrja hérna klukkan 9 á sunnudagsmorgni með alvöru klífri.
tíminn að renna út hjá Greipi, þannig að hann náði mjög líklega miðinni, en við erum samt ekki alveg viss. En við fáum stöðun á því síðar, við erum ekki með live-skorið reyndar. Það var að koma í leið nr. 1 Brynjar Már Guðmundsson og Pálo heldur áfram í leið nr. 2. Já, þeir eru að spá aðeins í þessu. Sem er gaman að Brynjar, hann tók sér smá frí frá keppni í einhver ár og kom hann aftur. Og já, Pálo eins og sagði maður, hann var Íslandsmeistari 2024. Og það er allt annað taktur í þessa leið sem að Pálo komin í hérna nr. 2. Það er komin í smá slapp. Mjög tæknilegt, líkasbreyting mjög mikilvæg. Beita fótunum vel og hann komið með miðju þarna. Nærinn öruggara. Já. Hann að hreyfa sig áfram. Sem geta líka að Pálo hann lendi í öðru sæti á rigg núna síðust þessi ári. Já, eftir Albin Maier frá Svíþjóð. Sem fyrirverandi Norðurlandameistari, þannig að það var alveg hörð samkeppni. En þeir mætast aftur nú Norðurlandamóti næstu helgi. Já. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig það einvígi fer. Já, og þetta er svona öðruvísi hjá okkur í ár, þannig að undankeppnin í opnum flokki núna. Svo fáum við Norðurlandamóti þar sem að sletti af þessum keppendum að fara og taka þátt. Og svo fáum við úrslitin eftir það. Þannig að það þvílík veisla, klifur allar helgar. Allir horfðu á Pro League í gær, gærkvöldi. Og ég að sofnaði, en það Það var bara svo mikill hasar að þú félst í yfirlið. Já, þetta var bara, ég var eiginlega kannski bara búin á því eftir U15 og U17. Það var svo mikill hasar þar. Það var nóg að gera og flott keppni hjá krökkunum í gær í úrslitunum í U15 og U17 flokkunum. Já. Þau stóðu sig frábælega vel og mjög gaman að fylgjast með þeim þar. Fyrsta leiðin sýnist mér vera mjög erfið að feta sig eitthvað nýju. Það eftir Brynjar að byrja. Já, og kannski verðst að taka fram að keppendur hafa 5 mínútur í hverja leið og þeir fá 5 mínútur af því að þeir hafa ekki séð leiðina áður. Já, þetta er bara beint af augum. Í keppnisformati þar sem að keppendur hafa 4 mínútur til að klifra, þá fá það alltaf að sjá leiðirnar fyrirfram og svona aðeins að stúderaður. En það er ekki þessu. Engin miskun hér? Engin miskun, en auka mínúta. Auka mínúta, það getur alveg mínúta. Það er mikið, oft. Það er ótrúlegt hvað manni líður þessu tíminn er bara töluvert lengri en 1 mínúta. Já. Það mun náttúrulega svakalega miklu fyrir þau að geta hvílt sig smá auka tíma og... Já. Einmitt, bæði á milli leiðina og svo líka hafa litið lengri tíma til að taka fleiri tilraunir. Já. Og eins og til dæmis núna þannig að Pálo gengur rosalega vel í slappleiðinni. Komið lengra en hann er búinn að komast áður. Með sterkar axlir. Já. Og klára þarna leið nr. 2 frábært hjá Pálo. Kominn toppur hjá honum. Með sterka putta, bara að gera nýta og hoppa í gripinn hjá Gítur. Já, akkurat. Þeir fæturnir hann, þeir halla allir í þetta satt. Já, þetta er ekki fætur sko. En Brynjar hefur rúma mínútu eftir í leið nr. 1. Já. Og hann er búinn að vera að ströggla svolítið við þessa slópera. Og sjáum hvað hann fara á stað núna í tilraun. Byrjunarstaðan sést nú ekki kannski almennilega inn á streyminu, en þetta er virkilega erfið staða að halda pressu inni og færa sig út í næsta slóper. Þannig að maður skilur að þetta æfingarými sem við nýtum fyrir keppnir, það er ekki alveg optimal fyrir svona, en við gerum okkar besta.
góð tölun hérna. Þetta er gott að sjá núna hvað þessi grip eru virkilega slæm. Það er bara alltaf hægt að halda þér. Já. Og eins og við sáum líka, Greipur og Pálo, þeir komu svona aðeins áfram í þessu. Bara rétt að ná að halda í þetta, ekki mikið lengra. Ekkert mikið meira en það. Þannig þessi eina af erfiðustu leiðunum í umferðinni, nr. 1, það er engin miskunn. Þá rennir tíminn út og það er komið að næsta keppenda. Já. Og Greipur fer svo í leið nr. 2. Næsti keppandi hjá okkur í dag er Sigurður Orri Óskarsson. Já, og hann keppast í 8. flokki en er líka skráður í U19, hann er það ungur. Já, þeir eru ekkert að drífa sér af stað. Þeir taka smá tíma í að skoða leiðirnar, vita hvað er að fara út í, busta allt saman. Og Greipur farin af stað. Já, og nýtir neglurnar aðeins hann sýnist mér. Það má. Og hann er duglegur að nýta þær ef hann getur. Já, þetta er svo svolítið svo við varum að tala í gær að það var ákveðin sumir keppendur sem voru að nýta bara að setja hnéð á grip og sumir finnst það ekki fallegt klifur, en þetta er bara útsjónarsemi hjá keppendur. Svo lengi sem þú kemst upp þá ertu góður. Já, og ef þetta það má ekki setja puttan inn í boltagutt þegar það er til staðar, það er ekki boltagutt á þessum veggjum og með ekki setja puttan heldur í boltagutt á voljúmum, en annars, það má þetta. Já. Þá bara að gera þá bara nýta það, já. Maður sér það minnst á heimsbikarmótum og svona að skrúfuguttin líka. Keppendur líka duglegir að nota skrúfugutt ef að hönnunin á gripunum er ekki betri en það. Og það er líka eitthvað sem gripahannu þurfa að passa upp á að búa til grip sem er ekki að svindla á sem þannig að leiðasmiðir sé heldur ekki sviknir þegar halda sér að setja eitthvað erfitt. Þegar keppendur fara að nota þau ekki eins og þeim sé ætlað að nota. Það er erfitt. Já. En Greipur kominn með miðjuna, vel á stað og Siggi sömuleiðis. Já, Siggi líka, einmitt. Erfitt að byrja leiðina enn aftur. Hvað gerir Greipur núna? Og hann reynir það sama Pálo, hann hoppa bara í lóð Greipur út og lappirnar fótogripin eru hræðileg, en hann tekst það því miður ekki að halda systurhaugunni. Ég er nokkuð viss að hann tækir sér núna bara góða pásu, hann veit hvernig hann gera allar hreyfingarnar og klárið þetta núna bara frá byrjun. Farið beint í, bara að ná að halda sér aðeins nær veggnum, það ætti að vera aðeins stælir hreyfing. Eins og maður sá þarna, hann var mjög tæpur á að halda, gripin eru ágætt. Og svo er Sigga að reyna aftur fyrstu leiðina. Hann nær matchinu og kemur sér fyrir í stöðuna og er tiltölulega tæpur að halda. Kannski þarf að skipta fót þarna. Setja smá spennu út í vegginn til þess að halda sér nær. Já. Frábært. Herri, ég misti þess af. Ég þurfti að fara að tala með yfirdómara. Greipur datt óuppilega í síðustu hreyfingunni sem hann ákvað að gera alveg eins og Pálo. Hann hoppaði sem sagt úr. Og náði ekki að halda þig. Já, hann datt aðeins frá veggnum. Já. Þannig að ég gerir ráð fyrir að ná þessu bara núna þegar hann er búinn að busta allt og líka svona nægur tími, taka 2 mínútur. Þannig að þetta er hæg leið. Þetta er hæg leið. Svo náttúrulega líka bara því fyrir svo klára, því fyrir fara að hvíla fyrir næstu leið. Þannig að það er svona spurning sérstaklega eins og með þessu. Þetta er, maður þarf að vera mjög vandvirkur. Já. Og annarkvort var þetta óhefni eða var aðeins að drífa sig. Það er spurning. Aðeins að drífa sig, já. Ég gruna það. Það er líka, þó að maður sé nú ekki með svo marga útlimi, þetta er bara 4, en það er rosalega mikilvægt að dreifa þyngdinni vel á þessu útlimi þegar þú ert að klifra. Það er svo auðvelt að renna af þegar þú tekur aðeins þyngdina af einum fætinum. Já, og líka sko, og það er svolítið mikið athygling, ef þú hættir að hugsa einn útliminn, þá ertu farinn. Bara svo einfalt. Þetta er þetta frá, steigur líklega aðeins og ofarlega á gripið hallar. Það er meiri hall á því nær veggnum og það sem svartipartin er það aðeins svona positífara, þannig að það þægilega að stíga þar. Þetta er, ef þú stígur ofarlega þá rennur út. Já, ég var Greipur að busta vegginn. Sástu það?
Ég er bara að spá sko hvort það sé skrúfugöt á veggnum sem hann hafi verið að... Það hafi verið að truflar. Þarna? Nei, hann er að nota kvistina í veggnum. Já. Já, það er... Hann er... Það má. Það er, já. Það er ekki regla sem segir að megi ekki. Hann er heldur betur að nýta sér allt að greipur, 20 sekundur eftir núna. Spurning að einhver fari að spasla hérna eftir þetta mót. Reyna ofta að strjúka yfir þetta, en það er erfitt að ná yfir allan vegginn. Þessi keppendur þeir tekst einhvern veginn alltaf að finna allt, sko. Já. Jæja. Þá komum þá er Garðar Logi Björnsson næstur í leið númer 1 og Brynjar í leið númer 2 og Pálo í 3. Mitt. Nú sjáum við Pálo frá stað. Hægt að sjá svona báðum meginn frá. Já. Fínt að hafa þetta út í sjónarhornum með fyrirparturinn kannski betri hérna á efri hægri skjánum og seinni parturinn á neðri. Já, en já, þarna greipur náði ekki toppnum í leið númer 2. Nei. Það gæti orðið dýrkeypt. Já, það gæti heldur betur orðið dýrkeypt. Og Pálo líka þá komin í mjög góða stöðu að hafa náð þessum toppi. Og Garðar er hérna öruggur í miðjunni í leið númer 1. Já, virkilega sterkur á slópurum. Já. Hann lætur þetta eiginlega bara líta ágætlega út. Fjórum mínútur eftir, ég held að hann er góð möguleika að komast lengra áfram. Já, heldur betur. Mig grunar að hann geti alveg fengið topp í þessari leið. Já. Brynjar vandar sig hægt og rólega í slappinu, komið sér í góða stöðu. Og Pálo fer aftur á stað. Brynjar er ekki alveg búinn að leysa þessa byrjun. Nei. Hann er ekki að finna kvista holunar eins og greipur. Og Pálo kominn í miðjuna í leið númer 3. Og toppar hana. Og toppar hana? Já. Vel klúraði hjá honum. Ég ætla bara að líta þægilega út. Mjög vel gert. Og sjáum hérna að Garðar er ennþá að hvíla og Brynjar er að reyna að leysa þessa leið. Slapp leiðina, já. Þetta er, eins og við sögum á, þetta er beint á augum, þannig að það er tricky að átt að sjá nákvæmlega hvernig maður hreyfir sig í gegnum þetta best og svo auðvitað gæti verið meira en ein rétt leið til að gera þetta. Já. En hér sjáum við Garðar, hann sleppir alfarið slópegreipinu byrjun og teygir sig bara yfir. Hann er með faðm upp á tæpa 2 metra, ég held 1,98 þannig að hann nýtir sér það bara. Og í sumum aðstöðum þá er það galli fyrir hann, en þarna er hann nýtir sér það. Já, heldur betur. Með langar hendur. Þarna í hreyfingunni sem Brynjar Már er í, þá voru strákarnir að stíga alveg út. Já, einmitt, og svo hækka hægri fótinn eftir á. Og þessi hreyfing er svolítið bara traust og þarft að vera ákveðin að leyfa þér að detta svolítið í gripið, treysta í að þú náður að halda nálægt veggnum og grípa í handagripið. Já, en þú sáu líka, greipur, þótt hann væri bara að ná þessu einu sinni og þá var hann alveg að missa jafnvægi þarna líka. Þannig að þetta er alveg mjög delikate staða og þarft að hitta vel með fótinn. Mjög nákvæmt. Heldur betur. Garðar busta, enda á hvílir sig. Það var gaman að sjá hvernig hann ætlar að leysa toppinn, hann prófaði að matcha. Já, einmitt. Matcha á sóninum.
Já, mínúta eftir tæp. Og nú sjáum við ekki Garðar hérna úr mynd en Nei, Garðar líklega að hvíla sig. og bara núna síðasta tilraunin, já, 40 sekúndur eftir. Veit að þetta er erfið leið og Já. það er eina góða tilraun. Og Brynjar á ennþá eftir. Já, núna var hann einmitt að reyna að stíga þarna áfram eins og hann ætti að gera, en það er ekki mikill tími eftir á klukkunni, en spurning hvort hann nái miðjunni á 20 sekúndum. Já, þetta er líka nákvæmlega sleið, þannig að maður er lengi að gera hreyfingarnar. Akkurát, og það bara þýðir ekki að drífa sig í gegn. Nei, Það er bara, þá dettur maður bara. já, Eins og þarna, hann allavega átti engan tíma eftir, þurfti að drífa sig í gegn og því miður þá. Herru, þá færum við okkur í næstu leið. já, og næsti Hilmir keppni. Jóhannsson fyrir núna fram Já, hann er líka fyrir fyrstu leiðinni. U19. Og já, þá fer Sigurður Orri í leið nr. 2 og Greipur í leið nr. 3. Já. Ég myndi segja að núna þarf Greipur eiginlega að ná að toppa. Já, Ef hann langar að komast í úrslit, svona, já, eða það ekki. jú, ég myndi segja það. Allavega miðað Til að við vera hvað- öruggur, sko. Já, Hvernig algjörlega. þetta fer á stað. Þetta eru náttúrulega auðvitað mjög erfiðar leiðir og það eru, eins og hann náttúrulega bara Pálu búinn að toppa Já. einhverja leiðir. Já, en það er alveg frekar, sko, hörð keppnin í karlaflokknum. Heldur betur. Það er bara sætin núna, sko. Og þeir þurfa, Já, þetta er svona, hvað segja, þetta eru samt alveg 8 sem komast í úrslit, já, en svona einhverju sem að telja sig vera nokkuð örugga, en þeir mega samt ekki gera mistök. nei, Það er ekki, dýrkeypt hérna, sko. já, það er ekki boði. Já, það munar svolítið að hérna, þegar við heldum rigg fyrir mánuði síðan, það voru náttúrulega með nokkra erlenda keppendur sem Já. voru mjög sterkir og það var bara, þeir voru nú ekki margir, Nei. 3 Þrír. og það var bara mjög erfitt að komast í úrslit. Já, heldur Og betur. bara kanónur sem að komast ekki í gegn, sko. Sem hafa einhvern veginn verið í úrslitum líka síðustu 5 ár, sko. Að minnsta Og kosti, ef ekki lengur. ef ekki lengur, alltaf. Alltaf og svona, Svo já, bara- og bara, Herðu, já. Og það er svona bæði skemmtilegt og svona, já. og erfitt líka. Það er erfitt fyrir þá og skemmtilegt fyrir okkur. Já, Sem áhorfendur er alltaf gaman að fá sterka klifrara líka nýja Já, áfram. algjörlega. En auðvitað vilja þeir ennþá, Þetta er mjög stark kynslóð sem er að koma að upp hjá já, okkur. heldur betur. Og Viktor sem er yfirleiðismiður á mótinu, hann kom hérna síðast árið 2023 og var yfirleiðismiður á rigg þá, sérst fyrir 3 árum síðan. Og hann sér virkilega mikinn mun á Já, keppendum. keppendum og öllu bara hérna hjá okkur. Já. Hann segir að það sé búin að vera miklu framfyrir og við svona teljum okkur hafa farið fram mjög mikið í öllu. Alveg klárlega. En hann svona er að staðfesta það, þetta er allt, við erum á góðra leið, sko. Já, þetta er gott svona, gott líka fyrir hann að fara í burtu í 3 ár og koma tilbaka og sjá mikla breytingu. Vá, þarna held ég að Greipur hafi rekið hausinn í, eða svona, Hann hlær það að sér. já, En nú fyrir Siggi líka aftur á stað. já, Hann er búinn að, hann er held ég með hreyfinguna, það bara er erfitt að halda sér nálægt veggnum. akkurat, að það er svo lítið til Já. þetta frá. Hilmir er í erfiðleikum að byrja, en Já, og þetta eins og segja, þetta er bara erfið leið þessi nummer 1 og þarf keppnir svolítið líka að vera bara viðbúin við það að hrista það af sér og já, láta það ekki hafa áhrif á næstu 4 leiðir nei, það eða hvernig sem það er gengur í góða þessu við fyrstu. erfiðar leiðir að það lenda allir í þeim. Það lenda allir í þeim einmitt. Og Og, Greipur allan komin áleiðis núna, Já, en dettur hérna. já. Ég held að þarna þegar Pála leist það var hann komin með fæturnar lengra áfram. Búinn að skipta þarna fætur. Búinn að stíga yfir. Já, eða stíga í gegn heldur Já. hann hefði jafnvel gerst.
Já, Siggi svona, þetta er bara svona hopp og glapp hvernig gengur í byrjuninni hana. Já, hann er búinn að eiga góða tilraunir í miðjuna, en Já. spurning hvort að ná því núna, bara halda sér núna á tögnum. Já. Og bara vera rólegur, svona. Og Greipur er í vandræði með Já, þriðjuleiðina. hann er erfitt með full sísu. Nú svo hvað Siggi gerir. Góð tilraun á Sigga. Já. Og Rétt missir á miðjunni. Já. Og Greipur fyrir líklegast í sína síðustu tilraun. Já. Þarf líklegast að reyna að breyta eitthvað aðeins til. Já. Hann er að Sko þarna mitt, hann er að stíga áfram í staðinn fyrir að stíga í gegn. Já. Það er eiginlega held ég það sem að hann er að lista eitthvað öðru í sig heldur en Pálo. Siggi læri þarna því miður ekki miðjum, dettur út sem leið og hann grípur í gripið. Og Hilmir átti erfitt með þessa fyrstu leið, Já. erfitt leið þannig að þá er Birgir Óli Snorrason Já, komið eitt af Kanóna. gömlum byssunum, það er bara þannig. að koma í leið nummer 1. Hann er þekktur fyrir Já. stóru upphandlengi og einna handar uppbyggingar. Já. Og Garðar fyrir leið 2, Já. Brynjar í 3 og Pálo í leið nummer 4. Já. Já, heldurðu þessi slóparleið, heldurðu hann hendi Bigga vel? Sko Í nummer 1? hann er náttúrulega minni keppendum, með grunar allavega, svona eins og eini keppendur okkar hingað til sem hefur náð að komast í gegnum Já. og ná miðjunni er búinn að vera hávaxinn og nær að teygja sig út í það. Já. En það sem Biggi hefur allavega, hann getur haldið mjög fast og er sterkur bara á höndunum. Já. Við fáum bara Það meina Pálo í 4. leiðinni og það er svona smá coordination hérna. Og svo Biggi komin á staði eins og já. Mjög sterkur fær miðjuna í Miðjuna. fyrstu tilraun. Já, það er mjög gott. Hann er oft, einmitt eins og þú sagðir, þekktur fyrir einni handar uppheyingar, hann er mjög sterkur. Hann læsir sig bara vel upp á slópurinn og teygir sig út, bara einmitt eins og... Og Garðar datt þarna úr miðjunni í leið nummer 2. Já. Og hann er oft líka nokkuð lunginn í slappinu. Heldur betur. Og já, þessi fótur í leið nummer 4, þessi hvíti sem Pálo er að reyna að stiga á, hann er svolítið sleipur og þarft virkilega að trúa og treysta á hann. Já, heldur betur, trúa og treysta. Já. Það er einhvern veginn öll fótagripir í þessari leið eru ekki eitthvað sem maður vill stíga á, sko. Þetta er allt mjög sleipt. Já. Engin áferð og maður finnur líka þegar maður stígur á þessi grip að þið líður eins og þú ert að renna allan tíma. Já, og hann er bara að renna allan tíma. Við sáum núna, hann bara skautaði á. En þá samt líka, sko, hann er með hinn 2 gripin, tákrókinn og gripa og þá skipta þau líka miklu máli. Já, mjög miklu máli. Halda spennu þar á milli og líka, svo er þetta, ef hún er að setja smá þyngd á þessu fætur, þá getur þú staðið á þessu. Og þessi keppindur, þeir vita það. Já. Það er bara að beita sér rétt inn í þetta og... Já. Biggi kominn svolítið vel á veg núna. Og Brynjar er líka ekki komin í miðjuna en nálægt í og Garðar líka dett á miðjunni. Og 2,5 mínútur eftir. Frábært að sjá að Biggi er að sýna okkur af hverju hann er þekktur sem Kanóna. Já. Og bara eiginlega lét þetta líta auðvelt út. Já. Ég held að hann tæki sér núna örugglega smá pásu og reynir svo að taka eina góða tilraun og byrjum bara að segja það gott. Og bara gott hjá hann að koma með þessi stig í miðjuna. Hratt eða fljótt. Nú svo að Pálo fyrir að reyna aðra leiðir. Hann er ekki alveg nógu sáttur með byrjunum á þessu fyrstu. Nei. En þetta er svona af því að miðjan er þarna mjög snemma í þessari leið. Já. Þetta er svona næstu því bara ein hreyfing. Þetta er rótt að sjá. Þannig að hann er að reyna aftur og aftur sömu hreyfingar. Á meðan til dæmis Garðar þarna í slappinu, þetta er alveg nokkuð margar hreyfingar sem hann er að ná að framkvæma áður en hann kemur í miðjuna. Einmitt. Og spenning, rennur þarna. Ég held að hann væri með þetta, en
En nei, svo þetta líka, ef þið að detta í fyrstu hreyfingunum eins og þessari leið, þetta ekki margar hreyfingar. Nei. Þá þarf maður bara svolítið að halda áfram að reyna til þess að komast í þetta. Akkurat. Sérstaklega að reyna að finna út úr henni. Já. Og fyrir keppendur sem Pála, þá þetta ekkert svakalega líkamlegt þannig séð. Það bara hoppa af stað og hann góður að hoppa. Akkurat. Og síðan sko eitt sem að keppendur vita að 5. leiðin í 40 gráðu yfirhanginu. Já. Þannig að hann veit svona hvernig leiðir fara að vera þar. Og það oft þá kannski leið sem að kannski ef þetta Páli þá ekkert margar tilraunir sem þú notar í það. En það er bara 1 og 2. 1 og 2. Og svo hafði hann alltaf til 10. að hvíla sig núna fyrir úrslitin, sko. Þannig að að gera að keyra sig út. Einmitt. Brynjar kom með miðjuna. Já, heldur betur vel gert hjá honum. Já, glæsilegt. En já, einmitt, fram til 10. fyrir úrslitin. NM þarna á milli, Pála var að fara þangað. Já. Og Brynjar núna komin í toppinn í leið númer 3. En þarf að ná að Matsa vera að koma fótunum fyrir hana. Flottur toppur hjá Brynjari. Frábært hjá Brynjari. Já, ég segja, hann svona að koma aftur í keppnisklífur og frábært. Já, alveg snillt. Virkilega gaman að sjá. Já. Nú sólin orðin, nú ekki lengur morgun. Akkurat, það alltaf gott veður. Það alltaf gott veður, sko. Já. Sést illa leið númer 2. Já, það gallinn við þetta æfingarými. Kannski þurfum við að sætta okkur við íslensku sólina bara. Sætta okkur við það og vera bara sátt við að fá einhver sól. Ég hugsa að fólk sem eitthvað út að skríða í dag sem mjög sátt og við bara samklæðumst með þeim. Já, heldur betur. Sem betur fyrir getum við alltaf séð. Við sjáum alltaf miðjuna. Sjáum miðjuna. Og svona. Og svo reyndar sjáum við Hilmi líka sjáum við alla 3 leiðirnar hann númer 2, 3 og 4 í skotunni niðri. Það svo sem sleppir til. En Ágúst Arnar Leiknisson sem í U19 komin í leið númer 1 og Hilmir hann í leið 2, Sigurður Orri í leið númer 3 og Greipur komin í leið númer 4. Já. Og hérna Siggi að reyna að finna út úr þessu. Hún var að reyna svona svipað betta og Greipur. Já. Spurning hvort að hún dætti í hug að prófa það sama og Brynjar og Pála gerði. Stíg út. Stíg út. Eða í gegn. Já. Hilmir er þetta smá frá vegna líka. Já, það ekki gefins að byrja þessa leið. Nei. Nú fyrir Siggi aftur á stöð. Já. Hann stígur hún í gegn. Nú þarf hann bara að ná fætunum út. Hægt og rólega. Og ætlar, já, þetta ekki nóg til að fá miðjuna hjá Sigga en hann samt alveg kominn ágætlega á veg. Og að reyna að skipta fætur. Já. Þurfa að stíga út á volum og taka á móti volum. Það eiginlega eina leiðin til þess að feta sig gegnum þetta. Þetta mjög snúin leið. Og svo þetta líka oft, þú veist, að þetta bara beint af augu. Það erfitt að lesa svona tæknilega leiðir beint af augu. Já. Þú hefur ekki mikinn tíma í það og svo einhvern veginn þarft að nýta tímaðinn til þess að klifra, fá tilfinningunum fyrir þessu og svo. Akkurat. Og þetta svona leið sem að leiðasmiðir kalla komplex. Já. Það svona, þarna sigtar svolítið út snjalla klifrar. Já. Út svona sem mig oft samkýmis vel. Já. Og þetta auðvitað mjög flókið út því að með þessu stóru voljum þá eru margir staðir til að halda í gripinn. Já. Það mikið sem þú þarft að hugsa hvað þú vilt beita. Akkurat. Og stundum líka verður þetta bara smá svona vandræðilegt klifur. Já. Og ferði í stöður sem eru bara vandræðilegar og þarft að koma samt að halda áfram og koma þér úr þeim síðan. Greipur líka að eiga erfitt með Hurununa. Já, leið númer 4. Já.
og ég sé aðeins hérna yfirliðasmiðin, hann að fylgjast með keppendum og svona smá, ég myndi segja að ég hef verið bæði hlutverki keppenda og liðasmiða á mótum og það miklu meira stressandi að vera liðasmiður heldur en keppandi á móti. Hann reyndar algjör hérna með mjög mikla reynslu en þetta getur alltaf verið smá stressandi. Já, svo þetta líka erfitt út af því að eins og þú segir, krakkarnir búin að fara, flestum búin að fara mjög mikið fram og langt síðan hann kom og hann kannski hefur ekki fulla tilfinningu nákvæmlega hvar staðan en miðað við það þá finnst mér þetta samt vera mjög vel hitt hjá honum, hann að ná. Og það svona einmitt, það svolítið, þeir sem að klífra vel að fá stig hérna. Já, ég var að spjalla við hann og hann að setja upp 22 mót á árinu og mikið af þeim eru meðal annars svona hérna eins og meistaramót, Íslandsmeistara og kanadíska meistara og alls konar. Þannig að hann vinnur svolítið og í mörgum löndum líka. Og mörgum löndum líka og hann líka að setja upp á hérna Ameríkumótaröðinni eða hvort það sé einhverju heimsbikarmót sem hann setur líka upp á. Og þá tíminn liðinn. Já. Komið að næstu keppendum. Næstu keppendum. Það hann Hlynur. Það Benediktsson sem fer núna næst á leið nr. 1. Hann líka í U19. Birgir fyrir leið nr. 2, Garðar leið nr. 3 og Brynjar í leið nr. 4. Og Pálo í leið nr. 5. Já. Þannig að nú fáum við. Já, sem að hérna á 40 gráðu vegnum. Og sko, nú veit ég ekki hversu keppendur átt sig á því en hérna leið nr. 5 byrjar svolítið hátt uppi. Það þarf að hoppa smá. Birgir hérna aðeins erfitt með byrjun í leið nr. 2. Garðar er að finna út úr leið nr. 3 og eins og segjum, hann með langa faðm. Það spurning hvort að hann finni einhverja allt aðra lausn heldur en aðri keppnir sem sakleira þarna. Mér finnst það líklegur til þess að vilja setja lappirnar út fyrst. Eða bara teygja sig að vera alla leiðir. Við sjáum Pálo fyrir beint í stað í 5. leiðinni, nær byrjunarhreyfingunni. Komum með miðjuna og það kemur hérna stökk á höndunum, það sveifla sér og halda svo. Halda fast. Já, halda fast. Halda allar þessi krafti sem kom frá sveiflunni. Já. Þetta og nú sjáum við Hlynur, hann gera það sama og Garðar. Teygir sig í gegn. Fær miðju, en sem nú bara eins gott og hægt að biðja í þessari fyrstu leið með hvernig öðrum keppendum hefur gengið. Það bara dásamlegt. Brynjar það svona eins og sé aðeins að reyna að finna einhverja aðra aðferð en að gera hoppið í leið nr. 3. Garðar reynir að hoppa út með fótinn. Já. Hann hefur líklegast, ég vissi það, ég held að hann hafi verið ánægður með þetta en að leit út fyrir að vera. Ok. Á myndinni. Mig grunar hann reynir þetta aftur. Já. Og í þetta sinn á neglanum þetta. Já. Og Pálo nær hoppinu auðveldlega. Byrjar að sveifla sér aftur. Já. Hann mjög sterkur í svona hreyfingum. Já. Það kannski að ná að grípa hann aðeins virkari. Já. Hann að grípa þetta svolítið neðarlega. Já. Já, við sjáum líka að þetta er svolítið óvenjuleg leið af því að byrjunargripið, þetta stóra cheetah hérna voljum, það næstu nær upp á topp á veggnum. Þetta er svona svolítið öðruvísi og svo líka sko við erum náttúrulega ekki búin að sjá toppinn í leið nr. 4 en hann á miðjum vegg. Hann bara Já, hann ekki uppi. Hann ekki uppi, þú fer bara til hlíðar. Það er svolítið mikið svona old school traversum. Já, einmitt. Þegar veggirnir voru ekki nú að háir í gamla daga. Já, og þessi veggir eru náttúrulega ekkert svakalega háir með við svona keppnisveggi almennt. En þetta mér finnst það mjög skemmtilega creative. Það svona aðeins brýtur upp og ekki eins og við sjáum venjulega hérna. Gaman að fá svona
ferska hausa inn með hugmyndir. Þetta er einmitt frábært við að fá marga mismunandi leiðsmiði Já. með fjölbreytilegan stíl og Okkar leiðismiði læra líka alltaf eitthvað á þeim. já. Hvað gerir Pála núna? Byrja að sveifla sér aftur. Næra halda. Þetta var besta tilraun hjá Pálo og Biggi hann að detta úr miðjunni. Já. Og já, Brynjar er ennþá að reyna að finna sér einhverja leið til þess að koma sér upp í hennan bónus án þess að gera þetta dýna. Hann hefur gaman að þessu, þetta er flókið og Já, keppa þetta er gaman sko. Já. Þetta er bara gleði. Birgir er að reyna að brjóta betað og komin niður. já, heldur betur, hann er að gera Þetta var eitthvað sem að keppendur tókst að láta ganga á í leiðum á rigg Já. fyrir mánuði síðan. Ég efast að það er hægt núna. Þessi Rock City grip sem eru fæturnar á þessi rauðu, þau eru ekki að gefa mikið. Nei, en svo leynið alltaf á sér, sko, það er ótrúlegt hvað þau geta haldið í, sko. Já, það er rétt hjá þér. Nú sjáum við Pálo, hann heldur sig núna örugglega. Já. Nei. Og bara orðinn orkulaus. Já. Þetta er hluti af þessu. Já. Já, mér finnst þessi 5. leið mjög skemmtileg. Svo þannig nörd að því að það er Já, og þá er það sem skilur keppendur að þér kraftmikill og Akkurát. þannig að kannski já, fyrsti parturinn er bara að það er erfitt að byrja hana Já. almennilega. Bara smá stökkkraftur sem þarf í þetta, sterka fætur. Hérna í gamla daga þá voru klirar kannski ekki alltaf að æfa fætur nógu mikið og svona fyrst og sveigja aðeins yfir því. En núna í dag, þetta verður að sýna sig, þetta er bara mjög mikilvægt. Þetta er að breytast. Ég veit að það eru sumir keppnisklirar sem eru sko að reyna að hoppa og markmiðið er að reyna að hoppa þannig að hausinn snerti loftið í upphituna aðstöðinni í ármála 23. Auðvitað. Það er svo góð hugmynd. Sérstaklega ef þú hittir loftið. Hittir loftið. Já, ég er að hugsa hvað það gengur alltaf vel. En Greipur er kominn í miðjuna og hann er að gera þetta aðeins öðru sem Pálo. Já, hann er að reyna og núna erum líka með sko smá spennandi, við erum með Andrés Jakobsen í leið nr. 1. Hann er gestakeppandi af því að mótið er opið fyrir hverjum sem en síðan að þetta er Íslandsmeistaramót þá er bara þeir sem að geta unnið Íslandsmeistara titil sem að raðast í sæti. Einmitt. En hann er frá Færeyjum. Já. Frábært að fá. Mjög skemmtilegt. Ég veit svo sem ekkert mikið meira um hann eða hversu lengi hann er búinn að keppa eða klifruna eða hvernig það er, en bara það er gaman að sjá nýja andlit og fá fleiri að taka þátt á þessu móti. Já, algjörlega. Og hann er örugglega líka mjög ánægður með reynsluna að fá að taka þátt á opnu Íslandsmóti og að prófa leiðir eftir svona reynda leiðasmiði. Já, og Ágúst Arnar er kominn í leið nr. 2, sjáum hann að vera að koma sér fyrir og byrja að fara af stað og Hilmir er í leið 3, þarna hægt og rólega kominn alveg bara niður, var hann að gera eitthvað allt öðruvísi en aðrir. Ég er mjög spennt að sjá hvað hann gerir við þetta. Já. Hann þarf að passa sig, er þetta ekki svipað og Greipur gerði þegar hann skallaði voljúmið? Það gæti reynda verið. Og Sigurður Orri að reyna við hoppið í nr. 4. Greipur náði ekki að halda hann á byrjuninni. Nei. Þetta fyrsta hringin er erfiður campus upp í. Já.
upp í þessu En puttuhóli. þarna, ég ætla bara að fá að koma að sko, Greipur, hann er, hvað er hann hár? 1,60 Og 9, 1,70. Já, Sko, hann er ekki, ég talaði við hann þetta, hann er 1,69 og 3/4 já, og hann já, vill hafa það inn í já, mælingunni. akkurat, en hérna, Man ámyndar upp samt alltaf. Það er námyndar upp þannig. alltaf, þannig að hann er ekkert hávaxinn, en Nei. hann kemst þarna upp og það er bara því að hann er góður í að hoppa. Já, virkilega mjög stakkraft. En þið sjáu þarna að hann gerði vitlausa byrjun, Já, setti ekki alla útlimina sína á merktu staðina og þá bara, hent niður leið og hann kemst upp. Það er já, óöfnileg tilraun, sérstaklega þegar maður eyðir mikill orku í að gera fyrstu 2 hreyfingarnar, hoppa Já. upp í og svo, missi stig þarna, já, svo fara fótalaus upp í næsta grip, svo er þetta hitt í puttahólu, nákvæmnishreyfing, já, nákvæmniskraftarhreyfing. Mjög, það þarf að vanda sig í byrjun og vera með fullan fókus Já. á þessu. þið sjáu þarna að hann heldur góðum lás. Nei, Nei, hann gerir aftur. snerti ekki. Hann gleymir að setja hægri fótinn á. Þetta er Þeir eitthvað eru sem greinilega, hann, já, þetta er eitthvað sem hann á að vita, sko, Já. að hann verður að snerta. þetta er kannski bara tilfinningin að þú gerir hreyfingu úr einhverju byrjunarstöðu og svo Já. gleymur þér í, En þá verður bara, þetta er Já. út að keppa, þú verður bara að vera það fókusaður verður að og, fókusa sko. já, mínúta eftir að klukkunni. Og sko, Ágúst er hann að, hann er svolítið að teygja sig áfram Já, og ég held að þurfi kannski aðeins að setja fókusin meira á að koma fótunum. Já, já, mikilvægasta hreyfingin þarna er að stíga upp á fótinn stíga upp á fótinn. og reyna að ná allavega matchinu, eða þú ert nógu hávaxinn til þess. Greipur byrjar hérna núna löglega, hann Mhm. snerti alla byrjun að punta. Mikið orku búin að fara í vitlausar byrjanir. Já, og hann snýr öfugt með það sem að Pála var að gera. En það getur sem gæti alveg virkað, Já, eða hvað? Hvað finnst þér? það gæti virkað en mig grunar að sé erfiðara. Af því þú þarft að snúa líkamannum og hitta vélina á gripið og með það sem Pála var að gera þá ertu einhvern veginn í góðri stöðu þegar þú lendir Já, í gripinu. akkurat. En, Nei, og tíminn rennur út. já, Já, og þá rúlum við áfram og komið að Gunnari, Gunnar Agli. og Hlynur í Og- 2, já. Birgir 3, Garðar 4 og Brynjar í 5. Já. Og það var nú gaman að sjá hvað gerist hjá Hlyni í númer 2. Hann er virkilega góður í slappinu. Já, Við erum líklega að sjá hann fara eftir fáum tilraunum. hann var bara mjög ungur þegar hann var bara hann besti slappklifari landsins. Já. Hann. Nú sjáum við að koma sér fyrir í byrjuninni. Sama tíma fyrir Gunnar af stað í fyrstu leiðinni og Garðar dettur hérna í byrjuninni snúða. Og Hlynur dettur úr miðjunni Já. í þessari fyrstu tilraun. Svo hann hefur mögulega stígað þessu ofarlega. En hann hefur miklu tilfinningu fyrir þessu og mun örugglega bara leiðrétta nákvæmlega sem þarf að leiðrétta í næstu tilraun. Já. Nú sjáum við Brynjar að reyna að koma sér fyrir í fyrstu hreyfingunni Já. í leið 5. En nú sjáum við Hlynur gera þetta örugglega. Ekkert mál, Hann nær að miðjan halda. komin. Og klárar þarna leiðina bara í annarri tilraun. Þetta lítur bara þægilega út. Já. Flestir voru stíg út og detta í gulugripið, hann gerði þetta bara statíst. Bara Já. virkilega gott jafnvægi, liður og sterkar lappir. Já, hann æði þetta vel. Já, Og Gunnar er hérna aðeins að já hann er í baráttu finna við, góða staðinn á grennigripinu. mikilli baráttu við fyrstu leiðina. Og Brynjar aftur á stað. Já, reynir að koma þarna helmum fyrir. Já, þarna þyrfti hann líklega bara að rífa sig hans áfram Já. í hitt byrjunargripið. Vandamálið er að hitt byrjunargripið fyrir ofan miðjuna. Já. Og þú verður að fara í byrjunarstöðuna áður en þú fer í miðjuna. Þannig að þú þarft að fara lengri í burtu til þess að komast nær. Mér finnst það mjög skemmtilegt. Hún er einhvern veginn svona pínu, Og svo, herru, já, Garðar sjáðu teygir við sig í Garðar gegn. og Bygga. Leysir hann að leið nummer 3. Æðislegt. Frábærlega gert hjá honum. Nú er Biggi að koma sér fyrir í
lokagripið. Það er smá. En skemmtilegt fyrsta miðjan í leið númer 4. Garðar leysir það á sinn eigin hátt. Maður verður að nýta sér þá auðvitað sem maður fæðist með og hann er með faðminn, hann bara nýtir maður sér það. Hann nýtir sér það bara, að gera. Sjálfsagt á hann að gera það. Það hefur yfirsést hjá leiðsmiðum og... Já. En svo oft spurningin eins og með þetta. Í þessari hreyfingu þá átt að enda með tákrók í gula gripinu, stíga á hvíta gripið sem með engri áferð og halda spennu þannig. Já. En nú sjáum við Garðar með hægri hendinni í gula, vinstri hendinni uppi og þetta verður alltaf vandamál þegar það þarf að sleppa hægri hendinni. Þá kemur sveiflan út. Akkurat. Og þetta er bara svona... Það er að koma sér í hina stöðu. Já, og eiginlega þú kannski leysir eitt vandamálið og færið að vísu miðju en þú býr til annað vandamál nema þegar tanna upp. Jú. Auðveldlega. En nær fjarlægt. Vel gert, gott hans er liður. Já. Drömmur. Og líka að þenn er svona... Að þenn er svona hávaxinn og getur oft nýtt þetta þá er það líka kostur að æfa það að ná að koma táknum fyrir. Heldur betur. Brynjar bustar puttahóluna og við syndist að vera svolítið að hlæja að þessu líka. Já. Þetta er skondin byrjun. Mínútu eftir á klukkunni. Og já, við fengum 2 toppa nú þegar. Eins og ennfall. Já. Hlynur í leið 2 og Birgir í leið 3. Já, mér er eftir að sjá 2 leiðir. Já. Nei, 3 leiðir toppar. Það er líka leið nummer 4 sem ættir að toppa. Já. Já, þetta er alveg smá stíf umferð. Já, mjög stíf umferð. Það væri gaman að sjá líka hvernig... Mig grunar að sjá ágætlega fyrir sig hvernig leið 1 og 5 eru toppaðar. Já. En síðasta hreyfingin í númer 4. Mjög áhugaverð. Mjög áhugaverð. Hvort maður þurfi ekki að hoppa niður og grípa einhvern veginn með hælkrókum eða... Já, akkurat. Þetta er skemmtilega öðruvísi. Já, algjörlega. Og já, kannski, já. Ég hugsa að Greipur sé ekki sáttur með sína frammistöðu. Nei, hann náði bara einn í miðju. Já. Ég heyrði í Greipi núna og hann var að tjá sig einhverja aðra keppendur áhorfendur að þetta var ekki góð umferð hjá honum. En hann er alltaf ánægður og það er þetta sem skiptir máli líka. Hann var hlægjandi brosandi, þetta er bara svo að fyrir eins og að fyrr. Já, einmitt. Í leið nummer 1 núna er Sólon, Þorberg Helgason, Andrés frá Færeyjum er komin í 2, Ágúst Arnar í 3, Hilmir í 4 og Sigur Orri í 5. Ýmislegt í gangi. Já. Sólon er komin hérna í græna erfiða og horfir á miðuna og hann snerti þetta sleipapartinn í staðan fyrir að grípa í gripið. En með hvað hann gerði það örugglega þá einhvern veginn býst maður við að það er örugglega ekkert svo erfitt fyrir hann að halda stöðunni með að halda grip. Nei, og hann er svona sterkur líka. Já, mjög sterkur. Þannig að ég held að þetta sé alveg leið sem að... Hann er svona ung kanóna. Já, einmitt. Hann er... Kannski tekur við að bygga sem kanónan. Já. Og Anders hérna í leið nummer 2. Já. Hættur alveg að koma sér áfram. Og núna að finna út úr fótavinninni. Sem er mjög nákvæm. Já. Nú er bara spurning, það er mjög erfitt að skipta fót þegar maður er að teygja sig svona mikið út og séu að það dettur til liðar leið. Þetta
þetta er jafnvægisstaða. Þú getur stíð öðrum fæti og skipt fót, þú stendur bara beint yfir, maður passa að hafa þyngdina beint yfir gripinu þegar maður gera það. Já, og við Sindri svona aðeins voru að spá, hann var ekki alveg viss hvert hann ætlaði að stíga með fótinn þegar hann var búinn að skipta. Ágúst þarna í leið númer 3. Já. Þess að, glíma við kassana og finna út úr fótavinninni hana. Mjög snúin leið. Já. Einhvern veginn. Flókin. Já, það er erfitt að sjá fyrir sér hvernig er best að gera þetta. Við sjáum að Siggi er á meðan að busta leið númer 5. Og Sólun er farin aftur á stað, fyrstu leiðina. Sjáum hvort að, nei, nær ekki að koma sér fyrir í byrjun. Og Andrés að reyna að stíga það fyrri fótinn, ekki komin í að stíga yfir, en kannski það bara næsta dagskrá hjá honum. Já. Já. Ó, mjög nálægt þessu. Já. Sólun er rannandi aðeins í byrjunni. Þetta er alveg svona nokkrar byrjunir hérna sem er erfitt að koma sér fyrir. Já, það er bara, það er engin afsláttur. Og það getur skipt sköpum í svona umferðum. Já. Þó að auðvitað núna eru leiðirnar tiltölulega erfiðar, en ef það væri ekki erfiðar, ef þú ert með tæpa byrjun og margir eru að taka 2-3 tilraunir bara í að ná byrjuninni, þá fara tilraunirnar að hafa virkilega mikil áhrif á endar. Já. Ég er alveg hrifin af tæpum byrjunum í keppnisleiðum, bara til þess að fá góða skiptingu. Já, það var mjög mikilvægt. Við sjáum hann aftur, Andrés stíga þarna út og nær að halda núna stöðunni. Rennur aðeins undir lokin. Það var svona eins og hann var að reyna að finna besta staðinn fyrir fótinn. Það er ekki alveg nauðsáttur þar sem hann var. Siggi nálægt í að ná þarna byrjuninni. Ágúst bustar byrjunina og Hilmir er að berjast við hoppið í 4. Hann ætlar núna að gera þetta í einni hreyfingu. Já. Drífa Sigga. Já. Siggi hoppar þarna og klukkan er að, renna út. Forutinn, Sólan, hann fikk ekki miðjuna. Nei, ekki, hann studdi sig nú á gripinu. Hann hélt alveg í smástund. Já, hann notaði það. Þótt það væri ekki að grípa í staðinn sem allir aðrir voru að grípa í. Já, það sem betur fyrir skiptir engu máli. Nei, hann bara notaði það. Þannig að hann fær líklegast niður fyrir þetta, en það var komið að Guðmundi Freyr Arnarssoni. Já. Í hennum reitt. Og Gunnar Egill fyrir lið 2, Hlynur í 3, Birgir í 4 og Garðar í 5. Nú sjáum við hvort að Hlynur ná að leysa flóknu leiðin okkar og svo er hann Mundi. Hann er frábær á slópurum, mjög tæknilegu klifrari og hefur alla reynsluna á baki. Þannig að mig grunar að Mundi er góða möguleika í fyrstu leiðina. Já, og hann er svo góður í að keppa. Já. Frábært hugafar Já, og Gunnar Egill fer vel á stæðaslappinu. Hann er líka virkilega góður í slappi. Já. Sjáðu Hlynur nær að stíga út. Já. Þá er það bara að tegja svo út í volímið og núna grunum við að þetta sé bara nokkuð klárt fyrir Hlyn. Já. Og Garðar lítur þetta mjög vel út, spurning hvort að reyna að tegja sig aftur. Nei, hann dettur ekki. Hlynur allavega fekk miðjuna og ég myndi segja hann eigi alveg tappin inni. Garðar reynir þarna járnkrossin í staðinn fyrir að hoppa alveg yfir. Það er erfiðar á annan hátt en hann gæti virkað ef hann er nógu sterkur og hann er alveg nokkuð sterkur. Hann er mjög sterkur, en staðan er mjög erfið að halda þannig og líka að sleppa sér. Hann hafi ekki átt að sjá í þessari hreyfingu að það er örugglega betra bara að hoppa. Já, gæti trúa því. Nú sjáum við Mundi fyrir stað. Mast í gangi. Og tegir sig yfir, svona eins og stóru strákarnir hafa gert hingað til. Fær allavega miðjuna. Mundi komið miðjuna, Hlynur líka komin út í miðjuna.
Gunnar er komin í miðuna, alltaf skepp. Hlynur þarf að stíga vinstri útinn, hækka sig þessu upp, ná að vera meira virkur. Ég sjá að Mundi er frábær í svona og er mjög nálægt hreyfingunni sjálfur. Þetta er besta tilraun sem ég er búin að sjá í dag. Algjörlega. Og Mundi þetta síðasta keppni, það er spurning hvort að við fáum núna loksins topp í fyrstu Það væri frábært, það væri svo gaman að sjá topp á svona leið. Já, og líka bara, já, Mundi er flottur. Já, ef einhver þá Mundi. Það er bara, hann er svo lunginn í svona hreyfingum að finna út úr tæknilegum hreyfingum eins og þessi lokarhreyfing er. Hann er smá dýnamík eftir rólega fyrirpart. Biggi er í vandræði með enga áferðs, hopp, tákróks hreyfinguna. Veit ég hvað maður kallar þetta allt í einu, þetta er svo margar hreyfingar. Já, allt flókna skrýtnir þetta. Já. Og nú er spurning hvort að Hlynur komið sér ekki bara aðeins hærra upp. Ef hann er að stíga í fótinn þá mun hann verið í betri stöðu til þess að spyrna á móti. Og Garðar er að reyna aftur, sýnist mér, að fara út með annarri hendi. En núna er Hlynur... Nei, Garðar stekkur hefði. Frábært hjá Garðar. Góð tilraun og Hlynur er að klára... Já, þá er Hlynur komið 2 toppa. Og Gunnar var að detta þarna í toppinum eiginlega í leið nr. 2. Já. Það er mjög mikið í gangi. Það er erfitt að sjá það ef þú horfir á... Já, við sjáum svona aðeins í vinstra horninu hjá okkur þegar Gunnar er að toppa. Og þetta er, sést mér, eitt af glærugripunum í toppnum. Gunnar fer á stað aftur í snabbið. Já. Ég held að hann sé að fara að ná að toppa það. Já, ég held að hann sé að fara að toppa þetta núna. Það er bara... Já, nema það lendi sama og Greipur að komin eiginlega í toppinn og svo bara eftir það þá nær hann ekki að vanda sig jafn mikið. Hann er alltaf öruggur í þessar hreyfingu. Mínútu eftir á klukkunni. Núna hlýtur Mundi að fara að taka sína síðustu tilraun í leið nr. 1. Þetta er alltaf frá. Já, og Garðar er taka henni í toppið í lið nr. 5. Ég sá að Mundi tók sér góða pásu, hvíldi sér vel á milli, veit alveg hvernig hann á að gera þetta. Já, og þarna bara, líkanlegt. Hann líka bara veit að hann kemst í toppinn, þannig af hverju að vera að taka strax tilraun þar þegar hann... Frábær, ennþá betri tilraun á hann. Ennþá betri. Mig grunar að þetta er svona leið sem hann nær bara fyrstu tilraunum leið á mótið búið. Já. Það hefur ekki tímið það núna, Nei. En virkilega vel útfært hjá honum. Og Gunnar nær ekki toppnum á leið nr. 2. Og Garðar ekki. Nei. Biggi tekur... Það var 1 topp en það var ekki nóg. Ekki nóg. Herðu, þá erum við bara búin með leið nr. 1. Já. Það er að síga í endan á þessu. Þá er það Sólon í leið nr. 2, Já. Andrés í 3, Ágúst í 4 og Hilmir í 5. Farið er af stað. Og Andrés er þarna, það er einhver dómari sem að, já, hann líklega byrjaði ekki nógu vel. Akkurat. Fær hann á staðfestinguna og já, einmitt. heldur hún að smá öruggur áfram. Já, smá áminningu þarna. Og Sólon er þarna, skipti fót, tegir sig út. Þetta er aðeins frá veggnum. Já. Þetta er svona helsta vandamálið, þeir eru að detta frá veggnum áður en að stíga út. Já. Hilmir nei. Veit ég hvort að Hilmir ná að teygja sig upp í gripið eða hvort hann þurfa að hoppa líka? Hann teygir sig í fyrsta gripið, en svo vantar það bara að hoppa upp í næsta. Ég held að hann hafi ekki, eða hvað, kannski... Hann prófar hínáttina, það gengur ekki betur. Nei. Og Sólon dettur þarna frá í fyrstu hreyfingunni. Kom sér fyrir en er svo ekki haldið áfram.
Þetta allt mjög Andrés nákvæmur þarna hreyfingar. að horfa í kringu sig, að hann er svona smá óviss hvað hann ætlar að gera í leið númer 3. Já, hún er skemmtilega flókin. Já. Það er margir keppendur búin að eyða miklum tíma á milli þess að tveggja voljúma þarna að reyna að finna út úr hvað þau ætla að gera næst. Já. Og þetta er einmitt líka skemmtilegi parturinn við að taka sér leiðir svona beint á augum. Já. Er að þau tala ekkert saman, keppendurnir, vita ekkert hvernig þau ætla að útfæra þetta. Ekki neitt, sko. Og þetta er svona leið sem að þau geta allir klifrað. Já. En svo bara hver er að finna réttu aðferðina. Hver finnur út úr þessu? Já. Þetta er alltaf gaman að því. Andrés komst ekki í miðjuna. Nei. Hilmar reynir að fara upp í vinstri kantinn. Já. Það er erfiðar að fara upp í vinstri kantinn. Já. Þetta er svolítið að fara beint úr lélegri slópunum og kappa þessu upp. Það er því miður raunin. Kantinn snýr bara þannig Já. að hann snýr svolítið niður. Já, þetta er svona, já, hann er góður þú ert komin í puttahóluna. Þá ertu með eitthvað til þess að taka á móti til þess að. Já. Og nú svo er Sólon búinn að ná miðjunni og dettur svo frá þegar hann er að stíga upp í fótinn. Já, hann kom með stíginn þarna og það er bara öll stíginn mikilvæg hérna í þessari umferð, sko. Heldur betur, það er bara því miður raunina. Það er búið að vera lítið toppa hjá okkur. Já, svolítið en frábrugðið slatti af miðjum. Yngri hópunum, já. Já. Eins og úrslitunum núna í gær. Já. Þau voru reynda bara alls konar. Já, alls konar. Allavega í strákunum voru margir toppar og við stelpunum. En enginn sem flassaði allt. Nei, sem betur fer. Já. Það var. En þá vil ég minna að þá hafi erfiðleika stigið verið svona nokkuð gott, sko. Já. Nálægt í en ekki alveg. En þeir flössuðu líka allir sitt hvora leiðir. Já, það var líka skemmtilegt. Það voru svona mismunandi styrkleikar að koma fram í úrslitunum hjá Sá persónuleika klifrana líka. Já. Nú, Sólon er öruggur í þessu. Já, öruggur í miðjuna, bara rálegur. Og nú er bara að ná að stíga upp á hinn fótinn og halda sér á veggnum. Hann nær því, frábært. Og tegis upp í næsta grip en dettur örlítið frá. Og Andrés er að koma núna í pressuhreyfinguna, sko. Já. Það eru sumir keppendur búin að ná að koma sér áfram þegar þeir nota pressuhreyfinguna til að skipta fót. Já. Þannig að kannski 20 sekúndur rúmar eftir á klukkunni, hann hætti við pressuna. Já, góð hugsun hjá honum. Já, þetta gæti alveg gengið svona. Þótt að ég held að allir hafi stíð út fyrst. Ég mitt, ekki að fara bara hægt statist í þetta. Já, en þetta samt, manni grunnar þetta virki líka ágætlega. Já. Það er bara. Og Ágúst er búinn að reyna við hoppið, ætla hann að taka eina. Nei, hann hættir að taka síðasta tilraunina þarna. Svo það virðist vera 2 stöðum, þannig þið ykkur að velja. Það eru líka stóðan þannig með. Jæja. Og það var að Biggi sem fer í hvað? Guðmundur fer í leið 2, Já. Gunnar í 3, Hlynur í 4 og Biggi í 5. Já. Þannig að nú erum við komið með byssuna í byssuleið. Já. Það er skemmtilegt. Það er skemmtilegt. Nú er líka spurning hvort við sjáum Hlyn ná að Já. ná þessari fyrstu, það er ekki bara Garðar sem er búinn að ná miðjunni í 4, jú. Svo Gunnar er mjög snjall klifrari. Já, og Mundi er líka lunginn á slabbinu. Já. Ég held að við séum alveg að fá svolítið að stigum núna. Já, ég held að þetta verður góð umferð. Já. Nú er kannski búin að jinxa allt saman. Já, það er bara. En við tökum enga ábyrgð. Enga ábyrgð. Það er góða við að vera svona bak við vegginn sem til. Já, það er rétt. Já, Gunnar kominn vel á stað í leið númer 3. Mundi er að vinna að byrja þarna. Gerir það vel en dettur frá.
Já. Gerir smá handarhreyfingar, ekki alveg nóg ánægð með þetta. Nei. Byrja núna að stiga í hérna... Nei. Það er erfitt að koma sér fyrir. Já. Og Biggi. Biggi ekki að hitta inn í hóluna. Já. Hann er alltaf með sko hæðina í stökkinu, þannig að hann getur alveg haldið þessu þegar hann, já, hittir bara vel í hóluna. Mundi er að ég erfitt með byrjunina í lið nummer 2. Það komið sér, Það mætti halda að við höfum jinxað þetta. Já, ég hef bara farin að ágjör núna. Komið samviskubit. Við höfum að hætta að tala. Já. Nei, Mundi er núna... Sjá, Gunnar er komin. Nei, hann nær ekki að snerta byrjunargripið með höndunum þegar hann nær að koma fótunum fyrir. Nei. Það er áhugaverst. Og Biggi er ekki ná að hitta inn í hóluna heldur. Nei, Gunnar er komin vel á veg, ekki komin í miðjuna en þarna að vinna í fótunum til að koma sér til hliðar. Nú þarf hann bara að stíga út, ég held að hann viti hvað hann þarf að gera. Og Hlynur heldur þarna. Hlynur er flottur. Frábær tilíknar Hlynur, hann hittir ekki alveg og klessur á vegginn og er hálf vankaður eftir þessa tilraun. Já, það var gott bank í vegginn. Þetta sem við viljum sjá, það er að fólk sé að... Þetta var full commitment, það var enginn, hikkaði ekki neitt sko. En þetta er líka einmitt leiðin sem maður á að gera þessar hreyfingar. Maður á ekkert að hugsa, maður á bara að láta vaða og hitta inn á þetta. Og 2 mínútur tæpar eftir líka, þannig að hann svona, og þetta er svona smávirklega lærð hreyfing þarna í byrjun. Alveg klálega. Þótt að sé alveg tæpur fóturinn, þannig að það er hægt að klúðra því. Já, oftast er þetta þannig, undir venjulegum kringumstæðum myndi ég segja, þessar hreyfingar eru svona þannig að þú getur náð þessu núna aftur strax. Já. Þú veist hvað þú gera, en svo á móti kemur að það eru ekki meira en áferð á þessum fæti og þú getur bara runnið. Já, og Biggi núna er komin í hoppið, komin miðjuna. En hann kommitta ekki alveg? Nei, það var svona pínu sem ætlaði að taka hann á jafnkrossinn, en það er, ef einhver geti það, kannski er það hann, ég veit það ekki. En við Mundi er allavega núna að fara að stíga yfir, nei, hann ætlar að stíga, Stíga upp á? Nei, stígur yfir. Hittir ekki á fótinn? Nei, leggst bara í dýrna. Flott, Hlynur er eftir hreyfingunni og hann sveiflar sér betur núna. Já! Frábært hjá Hlyn. Getur það líta svo fallega út. Einmitt, þetta er bara svo vel klifrað. Já, dásalegt hjá hann. Biggi, núna kom Viktor í hreyfinguna, hann er duglegur að... Já. En það er lítið tími eftir, hann þarf að vera ákveðinn í síðustu tilraunina og Mundi sömuleiðis. Ég vil meina að við höfum ekki jinxað neitt í þessari umferð út af því að við fengum topp á einu leiðinni sem hafði ekki verið toppið hingað til. Já, þetta var bara mjög fallegt. Þrátt fyrir að hinar voru ekki toppar. Já. En það er bara, eins og ég segi, þetta er ekki á okkur. Nei, og það er smá tími eftir, en ekki mikið. Ekki mikið tími. Gunnar, 20 sekundur, hann gæti náð þriðju leiðinni. Já. Mundi vera á stað, kannski hefur ekki tíma í toppin en gæti náð miðjunni. Miðjan er dýrmætt í svona umferð. Og Biggi hoppið, nei, þetta var líka síðasta tilraun í honum. Ætli Mundi nái Bössur? Nei. Það var engin miðja hjá honum. Þá er Solon í leið númer 3. Andrés í 4, Ágúst í 5. Já. Góð tilraun hjá Ágústi, í byrjun. Já, flott hopp. Já. Já. Nú er spurning hvernig Andrés er að feta sig á þessum steypu grifum. Já. Hvort þið séu með þau allir færiðum, við vonum. Nei, ég er smá forvitin, sko, hvernig hvernig aðstöðið hafa. Og hvað gripúrval og svoleiðis. Hann er að reyna sama og Garðar og síðan hún ekkert verið svo langt frá því. Nei, ég veit nú ekkert. Hann er svona sæmilega hávaxinn, sko. Ég var ekki búin að spá, kannski er hann með rosalega langan faðm og nær þessu, svona.
Já, það lítur út fyrir það. Það er bara, hann er alls ekki langt frá því, minnst kosti. Já. Og reynir þarna. Sólon er að reyna að leysa vandamáli sem er þriðaleiðin. Spurning. Hann ætlaði að reyna að fara dýnamist í þetta en það er nefnilega vandamál. Maður þarf að koma með líkamann hægra megin við olíum áður maður fer af stað í hreyfingun út af því að annars bara ítir að manni svolítið út sko. Sólon var að reyna að gera þetta dýnamist með líkamann vinstra megin við olíum og þá það er bara, einhvern veginn dettur hann út áður en hann er að búa til hreyfinguna. Ágúst heldur áfram að reyna við hoppið í leið nr. 5. Ég held að fyrsta tilraunin hafi verið svona besta sem ég er búinn að sjá hjá honum. Já, heldur betur. Það var alveg nálægt í að ná því. Spurning hvort hann þurfi ekki bara að taka sér aðeins meiri hvíld á milli góða. Já, það þarf aðeins að hlaða byssurnar á milli tilrauna í svona mikinn sprengkraft. Já, og alveg tæpar 3 mínútur eftir eða 2:40. Já, hann hefur nægan tíma í rauninni. Já. Og í svona tilraun. Af því að þarna sko bara mikilvægt fyrir hann að ná bara þessari miðju. Já, það er mjög verðmætt. Það er bara, gæti verið nóg til þess að komast í úrslit í svona erfiðri umferð. Já. Þannig að nú sjáum við, Sólon er að reyna að grípa með nöglunum í rauninni, utan á. Utanum eða í skrúðgötunni, ég sá fleiri verið að reyna það sko af því að það er, þessi voljum, hann er með svona sleipar rönd þarna við sjáum að við vegginn. Og það er svona smá næsti. Það geta stungið nöglunum aðeins bakvið af því þetta liggur ekki alveg upp á veggnum og nei, svona smá rúnur, einhvern veginn. Það er ótrúlegt hvað er tilbúin að fórna líkamannum sínum í þetta. Já. Ég veit ekki hvort það heyrist en það er mikið ískur. Það er svo mikið ískur í leið nr. 4 af því að fótfesturnar eru bara sleipar. Nú sjáum við Ágúst er að reyna að hoppa upp í annað gripið. Heyrðu, hann er til þess að reyna að byrja. Því, já, ég held að þetta sé kannski er þetta bara, ég held að þetta sé alveg hægt sko. Mér finnst þetta góð pæling, hvort það virkir bara yfir höfuð, það. Já. En nú sjáum við, Andrés er, já. Já, hann heldur áfram að hoppa í puttóluna Ágúst í 5. leiðinni. Bara beint upp í efsta grip. Nú erum við líklegast að fara að sjá bara svona síðustu tilraunir keppenda í þessum leiðum. Sólon er að fara af stað. Hann er búinn að koma sér yfir en hann er ekki alveg að halda sér að veggnum. Svo er frábært hjá Nú Andrés að reyna. Herðu, hann næri þessu núna. Hann hoppaði bara beint upp í rauninni annað byrjunargripið og nær þar með miðjunni. Þetta getur verið dýrmætt fyrir úrslitin. Herðu, þá er þessi umferð búin. Og nú sjáum við Gunnar fara í leið nr. 4. Guðmundur Freyr eða Mundi er farin í leið nr. 3 og í leið nr. 5 er Hlynur. Byrja allir leiðirnar eins, er að lesa leiðirnar og með þeir eru að busta og þrífa gripinn. Hlynur fer beint í það sama og Ágúst var að reyna, eða gerði undir lokin.
En hann hoppar að núna næsta tilraun og þá fór hann bara beint í stóru skálinn og reynir að fara upp í puttuhóluna sem að hann bara hittir einfaldlega ekki í, en það kemur líklegast í næsta tilraunum. Mundi er farin af stað og Mundi er alveg góður í svona að leysa eitthvað skrítið líka. Já, þetta kemur keppnisreynslan á góðum notum og líka bara stíllinn, hann hefur breyst mikið gegnum tíðina. Mundi hefur klifrað alla þessa stíla. Já. Hann hefur reynslu í að klifra á olíunum. Og leiðasmiður líka, hann er mjög fær leiðasmiður. Heldur betur. Hlynur þarna hittir rétt svo ekki í holuna, hann grípur í hana, hann dettur úr, kannski náði ekki nógu djúpt inn í hana. Já. En fyrsta tilraunin þá var hann engu nær og svo núna þá er þetta alltaf að koma. Sjáu núna hann er mjög tæpur. Já. Það bara að halda sér virkum, fara hátt upp í þetta. Já. Þannig er eins og Gunnar er mjög nálægt tákróknum, nær að halda löppinni á sleipa gripinu og á sama tíma þá er Mundi að hún að ná að fikra sig hérna inn í miðið, inn í hornið í rauninni. Það er eiginlega bara nákvæmlega aðeins að laga fæturna til að komast lengra áfram. Þetta er mikið pressurring, maður þarf svolítið að ná að þrýsta sér alveg inn í hornið á meðan maður er að skipta fætur og svo stíga út með hægri. Þá getur á endanum teygt þig, en þetta er mikið press, þetta er með sterkar axlir í svona hreyfingar. Og halda spennu allan tíman. Það er svo næstu því sko að þú andar vitlaust eða of mikið og lítið þá ertu farin á veggnum eða svona missir spennuna. Leið fyrir lítið lungu. Já. Hlynur er svona nálægt í að halda byrjunina þarna í 5. leiðinni. Ákveður að busta aftur eftir kannski. Svolítið erfitt að segja, þetta er náttúrulega fyrsta hreyfingin en þetta er kraftmikil hreyfing og það er gott að taka smá hvíld og svo bara negla þetta. Og 2 mínútur eftir á klukkunni. Já. Það hefur alveg tíma fyrir góða pásu. Heldur þessu næstum því. Þetta er alltaf að koma hjá hann. Nú svo Mundi farin aftur á stað og Gunnar líka. Gunnar er búinn að vera mjög nálægt tákróknum og er ennþá mjög nálægt tákróknum. Kannski ef hann næði að stíga aðeins betur í vinstri fótinn. Já. Meðanmyndarnir eru mjög mikið til hægri, það er erfitt að toga mótið svoleiðis. Mundi er að ná pressunni. Nei, missir þetta aðeins. Ekki alveg nógu. Og hann er, eitthvað að pæla þarna í fótboltanum og grípur hann bustan. Og Gunnar bustar hérna vel byrjunargripinn. Tákrókinn líka og þarna, núna er Hlynur kominn með þetta, hann veit nákvæmlega hvernig að gera þetta núna. Þetta eru bara 2 hreyfingar, leiðu dettur frá veggnum, þá grípur í litla græna kantinn sem er þarna inn í fyrsta byrjunargripinn sem hann hoppar í. Þannig að hlýtur að gera það núna. Nei. Hann er að henda tilraunum í þetta í staðinn fyrir að hvíla sig. Já, þetta er einmitt svona, þetta er síðasta leiðin en á sama tíma er þetta líka leið sem tekur mikil orku, þannig að það er svona hvað er rétt ákvörðun? Hvort þú bara klára tankinn, af því það er ekkert, þú þarft ekki að gera neitt á morgun eða neitt svoleiðis, þannig að þú þarft ekki að eiga neitt eftir, en á móti kemur þá er hann nokkuð öruggur inn í úrslit. Já. Hann Hlynur, þannig að hann mætti. Algjörlega, það er örugglega bara að hugsa að hún langar að klára þetta og ef hann gerir það ekki núna þá hvenær. Já, ég held að Hlynur sé bara fyrstur inn í úrslit. Já. Það er mjög vel gert hjá honum. Það er bara frábært. Hann hefur áður keppt í opnum flokki bara á undanþágu þegar hann var í U17 og núna er hann komin upp í U19 og að keppa með opnum flokki líka. Já. Þannig að fyrsta árið sem er svona officially með, þannig að það er virkið gert að... Já, heldur betur Já, nákvæmlega, standa sér vel. Og hann gerði þetta líka svona eiginlega á rygg. Hann var mjög ofarlega þar líka í undankeppninni. Já, heldur betur. En svo eru úrslitin, það er aðal sjóið og aðal keppnin alltaf. Já. Það er spurning hvað gerist þar. Og þá er Sólon. Það fær í leið númer 4. Já. Andrés í leið númer 5. Fækka leiðina sem við þurfum að fylgjast með. Já, allir keppendur búnir í
hínum leiðunum okkar, þannig að nú er bara 2 til að fylgjast með. Og Andrés er að reyna að hoppa í kantinn líka. Spurning hvort að, hann er ávísin keppandi líka, hvort að hann á að hoppa bara beint í annað byrjunargrip í hlutunum eða hvort hann reyni campusreyngunni svolítið frá reynda. Já. Hann er bara að stoppa sig í fyrra og ætla að taka síðan bara smá powerpull í næstu. Já. Það gæti alveg virka líka. Heldur betur. Það er sannst ekkert eitthvað gott gripið í fyrra gripinu. Það er svona aðeins líka því að veggurinn hallar bara það mikið að þetta, ef þetta væri beinn veggur bara lóðrúttur þá væri þetta juggari en í þessu 40 gráðum þá er það ekki alveg jafn mikill juggari. Nei, einmitt. Já, nú ætlar Andrés að prófa að reyna að grípa í kantinn og næra að halda því. Já, en það er spurning hvernig hann beitir sér núna eftir þetta. Komast áfram eftir það. Já. Það þyrfti eiginlega að vera vinstri hendinni ef hann ætlar að gera þetta svona. Já. Af því annars hann lokast svo rosalega á sig. Flott til hjá sólunum. Já, mér finnst það að vera bara nálægt þessu. Já. Þetta lítur vel út hjá honum. Það sem svona, manni finnst verið að skilja að þá sem eru mjög nálægt þessari hreyfingu og ekki eru þeir sem eru einhvern veginn að ná að treysta fætinum nógu vel á þessu vinstra fótagripi og þú sér að ef hún er að stíga í það þá ertu mjög nálægt tákrafnum á hreyfingunni. Þetta er bara, þetta er mikið traust þú ert að setja á vinstri fótinn þarna. Akkurat og hann har rúmað 2,5 mínútur eftir. Já. Ég meina sko að framfæriðnar á milli tilrauna hjá honum hafa verið þar að hann sé mjög góðan séns á þessu. Heldur betur. Næs, með þetta að koma. Já, Andrés bara hvíldi sig vel, já. Kemur aftur í kantinn og nú, já, það er að komast áfram úr þessum kanti. Það er vandamálið. Núna er þetta alveg að koma á sólunni, sjá að hann er bara mjög nálægt. Það er einhvern veginn, maður sér það, það er alltaf örlítið nær og nær. Já, þessar mjaðmyndir hérna verður svona örlítið frá veggnum. Getur verið auðvitað að halda þessu ef hann nær að koma mjög nær veggnum. Já. Maður svona einhvern veginn býst við að hann er náttúrulega að treysta á hægri hendina, hún fer hérna ofan á hitt hvítagripið og þá er líkaminn aðeins neðar, þá er líklegt að rassinn standa aðeins út. En eins og þarna, ef hann nær matchinu og aðeins ofan með hægri hendina þá er hann með þetta. Það er alveg svona á þessu. Og hann veit það sjálfur líka. Já. Já, það sem það breytti hann til, hann fann að hann þurfti örugglega að vera ofar. Þannig að þeir eru, já það er Þetta er mikilvæg þáttur í þessu klifri, að vita hvernig þú ert að beita líkamann og þarna kemur hann. Já, flott miðja á sólunni. Það var svona smá eins og að stoppa þarna og var að reyna að ákveða hvað hann ætlaði að gera. En hvernig, og svona, er þetta það sem ég ætla að gera? Og þá er tími í eina tilraun í viðbót, býst ég hjá sólunni. Hann er búinn að læra hreyfinguna, þannig að það er bara að negla þetta aftur. Andrés er ekki alveg búinn að ná að byrjuninni, en sólun hittir heldur ekki inn á. Þannig að sólun ætlar að reynda einu sinni viðbót. Það er nú ekki tími í það samt, það tekur meiri tíma en það að byrja, en látum þetta gott heita. Þá er komið Mundi núna síðasti keppandinn okkar í leið númer 4.
og Gunnar í leið númer 5. Þannig að strákarnir ekki alveg byrjaðir en þá eru að lesa leiðirnar og eru bara að busta og þau sjá að þetta er snúið þannig að þeir eru bara ákveða sig hvernig þeir ætla að setja sig áfram. Gunnar er búinn að æfa sig mikið í svona hreyfingum eins og er í leið númer 5 undanfarið. Og ég myndi segja líka sko Mundi er alveg góður í svona fyrsta til hann strax mjög góð. Bara hann er svona góður í að hitta og lesa svona hvernig að beita líkamannum. Já. Já, hann er svona kannski hann átti sig á hvort hann vilji stoppa bara með vinstri eða fara með báðar. Já, en núna er einhvern veginn. Prófa bara eitthvað allt annað, þetta er oft líka góð leið, er að prófa mismunandi leiðir, aðtöku hvort eitthvað annað virkar betur. Já, en svo það bara ákveða hvað það er. Já, flott hjá Gunnari, sterkar eftir heldur þessu. Þannig er byrjuninni rétt þarna og þá er bara miðjan komin hjá honum. Og þá er að koma að sveiflunni. Mikilvægt stig. Og hann ætlar að skipta hendur. Hann ætlar að sveifla sér svona eins og Greipur var að sveifla sér. Já. Ekki svo Pálu og Gerðar. Nei. En sjáðu það er erfitt að snúa líkamannum undir lokin þannig að þú endir í réttri stöðu. Þetta er svona aðeins fleiri hreyfingar í rauninni. Já. Og þetta er samt alveg svona að þetta sveifla sér aftur á bak. Þetta er alveg hreyfingar sem eru oft að koma fram. Heldur betur. Á mótum. Og það góða er að þeir geta skipt eftir hvernig þeim, svo er þetta líka oft bara mismunandi milli hvað keppendum finnst þægilegt. Já, akkurat. Bæði getur virkað og ef þið finnst þægilega að sveifla þess aftur og gerir það þannig, ef þið finnst þægilega að sveifla þið fram og gerir það þannig. Já. Og það góða er að gripinn gera það kleift að skipta hendur og gera þetta vel. Akkurat. Þannig að Já, 2 mínútur eftir og ég held að myndi svona fara að setja meiri fókus á að pressa í hvítagripið með hægri hendinni en tákrökkunum er svona að fylgja eftir hjá honum eða reyna að ná tákrökkunum og ég held að bara leiða að náði tákrökkunum þá er þetta komið hjá honum. Það þarf ekki meira en það. Það þarf ekki meira. Þetta er svo einfalt. Þetta er alltaf auðveldara sagt en gert því miður. En fyrir okkur hérna þá er þetta mjög einfalt sem þetta er. Og það bara að halda sem tákrökkunni. Já, ekki flókið. Þarna til dæmis, þetta var bara flott tilraun. Það sem mér finnst svona vanta helst upp á þetta er kannski að gera svo Sólon gerði undir lokin, hann áttaði sig á því náttúrulega svolítið seint. Já. En þegar hann setti báðar hendurnar upp í svartagripið, þá náði hann að halda því. Já, Mundi er líka langur keppandi og það er erfitt að halda góðri spennu niður í tákrökkunni eða þú ert ekki að, hann er ekki að toga almennilega nema þú sért með kannski líkamsþyngd eða miðjuna aðeins meira til vinstri á þarstöðum báðar hendurnar. Já. Og Gunnar aftur nær ekki að halda þarna. Já. Þessi leið númer 5, hún er alveg Já, hún tökur alveg á. En hann er komið með í stíl. Hann er komið með, það er bara góð tilraun undan. Ennþá eins og Sólon fyrst, með rassinn svolítið langt frá veggnum. Já. Þessi komið sér örlítið hærri. Já, Gunnar hangir þarna á annarri hendi. 15 sekúndur eftir. Og nú sveiflar hann sig hins veginn. Já. Og góð tilraun. Mundin er því miður ekki að halda, en reynir einu sinni enn. Eitt af viðbót. Nei. Það er ekki nóg. Já.
Þá er það bara síðasta leiðin eftir. Það er að Sólon sem fer í hana. Ein af ungu bussunum okkar. Já. Þetta er nú leið sem ég myndi gera ráð fyrir að henti honum ágætlega. Ég er sammála. Hann er ekkert, sterkur. bara í meðalhæð kannski, ekkert svo lágvaxinn, ég hávaxinn en virkilega sterkur og ég held að við getum bara, það er mikla líkur að við sjáum toppinn og hann er örugglega eftir að byrja að busta, hann er aðeins að reyna að hugsa hvernig hann ætlar að gera þessar hreyfingar. Já. Hann fer hann af stað, hittir ekki í fyrsta gripið. Nei, en samt nógu hátt hopp, þannig að... Meiri nógu hátt. Hann átti nógu eftir hérna. Gott að sjá. Það er alltaf gott að því síðan kemur næsta hopp. Já. Það á hann eitthvað eftir. Það kemur að því. En nú hittir hann örugglega. Þetta er nákvæm hreyfing. Já, betri tilraun en áðan. Já. Þetta er svona... Það er erfitt að gera sér grein fyrir fjarlægðina á milli þess að tveggja gripa. Já. En þetta er svona næstuði eins og að gera muscle up á fyrsta gripinu til þess að drífa upp í næsta grip. Já. Svo maður átti að segja á hversu hátt þetta er. Já. Ég er svona aðeins búin að vera að hugsa hverjir það eru sem eru að komast áfram í úrslitin. Hverjir komast ekki áfram og... Já, þarna kemur svona meira. Já. Það er búið að vera svolítið misjafnt hverjir er á miðjum hvar. Já. Þannig að þetta er svona, já, þeir sem eru með einhverja toppa, þeir eru öruggir áfram. Já. Og svo er það bara, já, fjöldi af miðjum. Já, miðjan. Já, miðjan sem er eftir það og mögulega tilraunir líka í miðjur. Þess vegna einmitt eru svo miðjur í bís í leið nr. 5 og 1. Afskaplega mikið var, það voru ekki margir sem náðu þeim. Já. Þannig að það er bara örugglega það sem sker út hvort að keppendur nái í úrslitin 10. mars í Bjarkarhúsinu. Já. Nú er Sólon að hvíla. Veit að það er svolítið að kommitta í þessum síðustu hreyfingu. Þetta er bara Pálo sem náði að halda hreyfingunni í bláa. Hitti svo ekki alveg á kantinn sem var þarna næst síðasta gripið. Einmitt, en hann átti svona bestu tilraun. Bestu tilraunina. Já. Og svo voru það, já, Greipur og Garðar. Já, sem voru ansi nálægt og... Já. Það var Sólon aftur frá hans stað. Hann gerði þetta annarri hendi aftur. Já. Góð sveifla og kommittar vel núna. Það var svolítið, hann lendi á þessu bláa grippi og eins og það verið svona að leka af því, náði ekki að nota það. Nei. Beint. Þetta er nefnilega mikið kunst, sko. Það er erfitt af því þú þarft eiginlega að vera... Það er kannski erfitt að sjá það á myndavélinni en gripið, það snýr í rauninni að okkur sem áhorfendum. Já. Og þú vilt í rauninni vera með þyngdina í gagnstæða stefnu þannig að þú þarft að fara með þú þarft að ná góðri sveiflu og lappirnar þurfa að vera svolítið hinum megin til þess að þú náir að grípa sveifluna almennilega. Hitt á móti gripinu og auðvitað vera virkur í höndunum þú gerir það. Það er, ef þú ert með hendurnar og beinar þá ertu ekki að fara að grípa neina sveiflu. Það er eftir að setja allt álagið á puttunum og þarf að nýta þessa vöða. Sérstaklega ef maður hefur það. Spenna allt saman. Já. Og svo ger ég ráð fyrir að ef þú ert komin í kantinn að þá er þetta nokkuð komið, sko. Það er bara, þetta þú ert búið með... Það er svona pínu bara formsatriði að fara í lokagripið. Eða svona höldu við allavega. Já, það er auðvitað ekki létt. Herri, núna held ég að Sólon hafi ekki verið snertan með 3. Já, ok. Þeir eru svona hafi verið búin að sleppa hendinni þegar hann snerti gripið með fótunum. Já, þetta var kannski... Dómarar sögðu alltaf ekki neitt. Nei, hann var ekki kallað niður, svo ég viti. Það var ekki svo ósótt út í hann. Nei, hann er bara
segir þetta gott, sestu niður, komin í skónum Já. og þá er það bara myndi eftir í leið nr. 5, hérna eftir nokkrar sekundur. Já, okkar síðasti keppandi, það fara að staða núna. Já. En það er góð tónlist í salnum, stemningin góð. Já. Það er alltaf erfitt að fá áhorfendur til að mæta svona snemma á mótana. Já, á sunnudegi. Á sunnudegi. En Og færðin slæm, það er einhvern veginn alltaf fundið allar afsakanir. En það er íslensk menning. Svo byrjar fólk svona að aðeins að, Já, tínast inn núna. Tínast inn. Já. Og svo líka oft bara stór hluti af áhorfendum eru aðrir keppendur. Já. Þannig að kvennahópurinn er allir inn í einangrun og þá eru, eitthvað strákunum er eftir að horfa á stöðnunar. Herri, myndi með flotta tilraun í leið nr. 5. Bara, vantaði bara eitthvað smá nákvæmni þarna og Já, þetta er bara, sama því. flestir að lenda í fyrstu tilraunum sínum, þeir eru ekki alveg hitt í gripið og bara þurfa að finna fyrir þess að þreifa, fá hreyfingun á hreint og svo bara næsta tilraun, næstu 2 kannski, þá hittar hann inn á þetta og þá eru bara að reyna að finna út úr seinasta partinum sem enginn hefur gert hingað til og hann hittir hann. Já, akkurat, strax betri tilraun og þá bara nær ekki allar einn í gripið sínum mér en þetta kemur næst. Tekið góða pásu. Svo nálægt þessu en nærri alveg. Þessir vasir eru örugglega frekar ógeðslegur, fullur af kalki. Og þessi reyna bustan. Svo þetta líka í svona umferðum það er ekki bustarar, það er ekki fólk eða sjálfboðaliðar í því að busta. Þannig að keppið þurfa að busta sjálfir. Já, það er kannski fínt til þess að dreifa huganum aðeins. Já, aðeins að róa sig og getur verið, sko. Nú sjáum við Sólon líka í horninu, situr þarna á stólnum, spenntur að sjá hvernig mynda gengur. Já, flott hjá Munda. Hittir hérna inn. Þarf að snerta, gleymir að lyfta upp fætinum. Gleymdi fætinum. Þetta var dýrt. Þetta var dýrt, já. Ef hann fær ekki miðju út af þessu, það væri óöfulegt. 2 mínútur samt eftir, hann er alveg tíma í það, sko. Já. Þetta var smá sárt. Hann er örugglega smá vonsvikinn sjálf sig núna, en Já, sérstaklega reynslu bolti. Já. Klúður svona, feilar okkur svona. Þetta er smá vandrarlegt en við tölum við hann eftir bara. Já, við klúðum út í þetta mál. Já, það er alveg, en við erum búin að sjá það alveg nokkrir búin að lenda í þessu. Já. Það er alveg smá, áhugjefni kannski. Já, þetta ætti ekki að vera vandamál, en það er eins og þegar þið gera hreyfingu, þá einhvern veginn halda þessu farin af stað. Já. En þau eru ekki farin af stað, en þetta gerist ábyggilega ekki eftir hann. Núna setur hann báðar lappirnar upp, alveg pottþétt, flott. Já, flottur, þetta lætur hann ekki gera tvisvar. Þessu núna á miðjunni. Já. Og reynir aðra leiðin hefur reynt hingað til. Já. Átt að segja að það er kannski svolítið mikið vesen. Já, aðeins svo langt í burtu kannski. Þetta er allt og ofalega á gripið. Já, svona hálf klesti á gripið, en rúm mínúta eftir. Rúm mínúta eftir og þannig að hvað, ein góð tilraun? Kannski ekki góð, hálfgóð. Hálfgóð, já. Þetta er svo mikil orka sem er farin nú þegar. Það er bara því miður þannig.
ætlar að nýta sér hverja einustu sekúndu. Já, Það er mjög strategist hjá honum, bara Hann er pottþétt búinn að hugsa hvað tekur með langa tíma að gera þetta allt. Eitthvað í algjörlega. kringum 25 sekúndur og ég fer að stað þá þegar eru 30 sekúndur eftir eða 25 sekúndur eftir. Hann er með þetta á hreinu. Hann var að lýsa með mér í gær í U17 og þetta er eitthvað sem hann pælir virkilega mikið í. Já, nú hittar hann ekki og þá einhvern veginn er voðinn vís og smá. en hann er nú örugglega ánægður samt með frammistöðu sinni í þessari leik. Já, komið með miðjuna. Miðjan er bara nóg. Já. Keppendur voru ekki að ná þessari leið, þannig að það er bara ekki hægt að biðja mikið meira. Já, herru, þá er En bara... þá er bara næsti Garðar bara mættur, hann vildi prófa þetta aftur. Já, myndi bara hættur að keppa og já. Garðar fara hann að leika sér. Svo ætlum ég bara að minna fólk sem er að hlusta á að það er svo kvennaflokkurinn núna kl. 11 akkurat, og bara endilega komið aftur og fylgist með. Já, við tökum það núna smá hlé á meðan að vera að skipta milli umferða og svo komum við líka þá með niðurstöðurnar úr undankeppni karla eftir smá. Herru, takk fyrir okkur.
snertir voljúmið, Já. þá er það búið, þá er leið hún hún snertir eitthvað annað. einmitt, þannig að leið og hún setur þyngdina á næsta voljum, en hún veit það. Já, spurning hvort að dómari hafi bent henni, já, hún gerir þetta hún núna. hefur fengið ábendingu þetta. Og það er þetta svolítið í dómurum komið, þeir geta ákveðið sko hvort þeir eru, af því að hún er inni datt bara, þannig að þurfti ekki að kalla hana niður. Nei. Og þá er svolítið undir dómurum komið hvort það ákveðast bendinni á það að hann hafi verið að gera mistök. Góð. Frábært. Góð pása í henni. Þetta er svona önnur strategi heldur en hjá Bryndísi sem var að reyna aftur og aftur. Jenny var hann að komin, hún veit hún getur þessa byrjun. Já, hún er reynslumikill keppandi. Þó þrátt fyrir að vera ung, þá er hún búin að keppa mörgum mótum og veit hvernig hún á að hátta sig í þessu. Já, og hefur líka alveg svona sterkar skoðanir á því hvaða strategi hún vil nota, sko. Já. Hittir ekki alveg inn á. Nei, en það satt alveg með svona hreyfinguna. Já, hreyfingin er góð hjá henni, hún er að beita sér vel í þessu. Þetta er aðalega kannski bara þessi appelsínuguli kantur sem er þarna upp við vinstra megin sem hún er að ná í. Þetta er miðjan auðvitað, en það er svart grip fyrir ofan. Þannig að hann verður aðeins minni. Já, hann verður minni og á hægri horninu er líka engin áferð. Já. Þannig að þetta er í rauninni bara 2 puttar sem fá áferð, þannig að það er erfiðara að hitta þetta en það lítur út fyrir að vera. Ég er nokkuð viss sko, þeir eru nokkuð grip í þessu setti svona svipuð. Þeir eru ekki mjög svona positives, halda ekki mikið inn þessir kantar. Þannig ég er ekki viss nákvæmlega hver þeirra þetta er, en svo er náttúrulega hallið á veggnum líka, þannig að þótt hún náir í það þá er þetta ekki mikið að halda í. Nei. Hún prófar núna hælkrókinn sem er bara ágætislaust hjá henni. Hún er kannski, setur meiri þyngd í hann, frábært hjá henni. Og hún er liðug eins og við sjá, hún er hérna í spíkat, tegir sig alveg niður á fótinn en rennur. En hún færi mest í miðju fyrir þetta. Já, bara mjög snyrtilega gert. Já, virkilega vel gert hjá henni. Hún bustar hérna og hvílir sig svo örugglega vel. Hún veit að hún hefur ekki nema eina góða tilraun í viðbót. Og það er best að nýta hana sem best. Jenny líkt og aðri keppendur, hún er örugglega búin að tímasetja cirka hversu lengan tíma það tekur hann að klífra leiðina, þannig að hún mun örugglega hvíla sig núna þangað til að það eru 30-40 sekúndur eftir, sem er í rauninu örugglega, hún þarf ekki meiri tíma en svona 30 sekúndur til þess að klífra þessi leið. En svo er sko spurning, eins og við sáum að hann beið alveg fram á síðustu stundu í 5. leiðinni og svo klúð og dettur í fyrstu hreyfingunni. Þannig að spurning sko hvort hún byrji til að eiga inni hann nokkra sekúndur ef hún klúðar byrjunni. En hún gerir það líka, fer núna 5 sekúndum fyrr ef eitthvað skyldi gerast. Þannig að mjög vel gert hjá henni, fer aftur í hælkrókinn, það virkaði vel hjá henni síðast, nú þarf hún bara að hitta og færi sér aftur niður í spíkatið. Sterk, sjáu, virkilega sterkir buttar, fer í kantinn og það bara stíga niður, halda spennu, þvílíkur leiðileiki hjá henni. Já, þannig ætlar að nota bara lengdina. Já, hefði líklega þurft að breyta úr hæli yfir í tá til þess að ná aðeins meiri lengd til þess að drífa í kantinn. Já, þetta hélt aðeins aftur á henni. Virkilega góð tilraun hjá henni og var líklegast síðasta tilraunin. Hún mun örugglega nýta sér núna hvíldina bara og vera ánægð með erfiða miðju í fyrstu leiðinni. Já. Þá er komið að henni Sigrúnu Rósu Hrólfsdóttur. Hún er að mæta í fyrstu leiðina. Virkilega sterkur keppandi. Já, hún er svo reynslu kanónan í þessum flokki. Og einmitt með kanónur líka. Já, algjörlega. Og á sama tíma fyrir Bryndís í leið nr. 2. Já.
Bryndís verið að byrja í byrjuninni. Þetta kemur sér þarna fyrir byrjunarstöðuna, nær matchinu. Ég veit ég sjáu ekki alveg leið nr. 2, ég skal reyna að lýsa henni fyrir ykkur í stuttu máli. Ég fór og kíkti á leiðina áðan, en þetta byrjar einmitt svona á voljúmunu þarna niðri með 2 fætur, 2 punktar þar. Hægri hendin fer í græna gripið sem undirgrip og svo ertu með bleikan slópur þarna uppi sem Bryndís að busta núna á vinstri hönd. Gripið ekki gott, þannig að það mjög mikilvægt að koma sér vel fyrir í líkastöðunni, en svo ertu með grænt grip á vinstra voljúmunu rétt undan hliðina og það er talsvert betra. Þannig að ef þú kemst í það, þá ertu í betri stöðu. Svo út fyrir voljúmið annað lítið voljúm sem að þú notar sem sagt grænu puttovoluna og hitt voljúmið sem er fest á þetta til þess að taka góða sveiflu inn á voljúmið þarna niðri vinstra megin. Og þú þarft að passa að líkaminn fari vel út og svo inn að veggnum þegar þú hoppar og lendir á þessu litla hvíta voljúmið þarna í horninu. Eftir það kemur mjög nákvæm fótavinna til þess að stíga upp, en við fáum líklegast að sjá þetta eftir smá. Við erum aðeins að vinna í smá tæknilegum örðuleikum og við bara sýnum þetta leið og við höfum tök á. Á meðan erum við bara ánægð með að horfa á hana Sigrúnu í leið nr. 1. Eins og við sjáum hún í smá erfiðleikum með að byrja. Þetta erfið hreyfing. Gripið sleipt og maður þarf að hitta vel inn á næstu slópur. Þannig að ætla þetta verði ekki svipað og fyrsta kallaleiðin þar sem það dýrmætt að ná miðjunni ef maður ætlar að komast áfram í úrslitin sem verða auðvitað haldin 10. mars. Ég sjá núna að hana Sigrún hún að hvíla og Bryndís hún ennþá að reyna að finna út hvernig hún ætlar að gera fyrsta partinn af leiðinni. Það, já, eins og hún að hoppa svolítið ákveðið upp. Þær eru nú bara að busta núna og Bryndís ennþá að reyna að fikra sig áfram í að reyna að finna út hvernig það komast í næsta græna grip. Þetta alltaf að koma hjá henni. Þetta teikt og slópurinn slæmur, þannig að þetta erfitt að koma sér þarna fyrir. Og meðan Sigrún líka að ná fyrstu hreyfingunni í fyrstu leiðinni á stelpunum. Herri, það smá vesen með myndavélina á leið nr. 2, hún ekki að tengjast við hjá okkur, þannig að það dómaramyndband í gangi en við getum ekki fengið streymið af því miður. Þannig að það verið að reyna að sjá hvort sé hægt að laga það. Þangað til þá verðum við að sætta okkur við að við sjáum bara Bryndísi hverfa áfram í leiðina, þetta ekki því miður. En dómarar fá allan að myndband, það sem skiptir máli fyrir mótið. Já, og ef þau þurfa á endanum að áfrýja einhverju þegar þau eru ósátt með hvernig stigin eru gefin, ef svo kemur til þess. Já, það allan að myndbandi í gangi fyrir það. Já. Já, og Sigrún ekki alveg búin að ná fyrstu hreyfingunni hérna. Nei. Og þá tíminn liðinn og þá komið að næsta keppanda í lið 1. Það hún Lukkamörk Sigurðardóttir, Blómster Berg og Jenny Þóra fer það í leið nr. 2. Sjá hún gerir sína tilbúin, það komin annað sjónarhorn, það sést nú aðalega bara dómarinn. Nei, Jenny og Jenny að hugsa. Jú, við sjáum hann alveg. Jenny að busta leiðina og kannski aftur ykkur á það speglun, en þarna erum við með leið nr. 2. Og Lukka fer vel að stað, matchar hérna. Hún í byrjunarstöðunni strax, gerir ekki sömu mistök og kemst svo beint í kantinn, virkilega vel gert hjá Lukku.
komin strax í miðju og stígur núna á gripið og nær að teygja sig út. Hún er langur keppandi, klifrar þetta virkilega vel. Nú þarf hann bara að skipta hendi og svo fara út. Síðasta gripið er allt í lagi. Og Lukka fer þessa í fyrstu tilraun. Frábærlega gert hjá henni Lukku. Klifrar þetta virkilega vel. Mjög snyrtilega gert og þá höfum við hana Jenny núna í leið númer 2. Þessi leið er svona dýnamísk, smá svona kordóleið eins og við köllum þetta. Já. Og það þarf yfirleitt nokkra tilraunir til þess að koma sér inn í hreyfingarnar, vita hvernig þetta beita er. Akkurat. Þannig að við sjáum að Jenny núna byrja að sveifla sér. Gerir þetta frábærlega, mjög nákvæm hreyfing, bara einmitt kraftur svo þurfti einhvern veginn. Já. Það var akkurat nóg, en nú sjáum nú þarf hann að færa sig vel yfir til hægri. Komin með flotta miðju. Og stígu upp og þetta er Jenny afskaplega góð í. Já, henni finnst svona leiðir skemmtilega. Já, ég veit að henni finnst mjög gaman að svona leiðin það sem er svona taktbreyting. Þannig að byrja svolítið hratt, þarf þetta aðeins power og svo hægja á sér til að vanda sig í lokin. Þetta var virkilega skemmtilega umferð hjá hann. Það koma 2 toppar hérna strax og Bam! Já, ég myndi sem vill hafa það. Gaman að sjá fólk toppa leiðir. Já. Ekki alla samt, við viljum hafa keppni. En við viljum hafa keppni og hvað var Lukka að tapa í fyrstu eða hvernig? Lukka fór þetta í fyrstu tilraun. Já, þannig að það er líka rosalega sterk byrjun hjá henni. Já, virkilega sterk byrjun. Og hún er svona keppandi sem er búin að koma tilbaka eftir meiðsli og veikindi. Já. Þannig að svona síðustu kannski 2 ár hafa kannski ekki farið eins og hún hefði viljað keppnislega séð, en hún er greinilega komið bara virkilega sterk tilbaka. Já, mjög gaman að sjá það. Og gerði hún þetta ekki líka einmitt núna síðast á rigg að þá stóð þessu virkilega vel í fyrstu 3 leiðunum minni mig. Já, bara allri undankeppninni sko. Já, minni það. Alveg. Bara klifraði virkilega vel. Og svo er náttúrulega bara úrslitinn, það er þetta aðalmálið sko. Já, en það er útkljáðu. Já. En ég var náttúrulega í úrslitunum á rigg þá var Lukka líka sko, maður sá það á henni að hún hafði alveg gaman líka. Já. Það var svona bara ánægður að vera komin aftur eitthvað. Gaman að vera í sviðsljósinu aftur, komin á stóra sviðið og... Já, og svona nokkurn veginn, þú veist, að koma sér upp úr, veikindum og meiðslum svona. Já. Herri, nú bara horfum við á klukkuna að tifa, það er bara ekkert annað að gera. Já, það er bara ógóð. Já. Og fyrir ykkur sem að sáu allavega síðustu 2 leiðir, það er mjög gott að nú áttar maður sig á allavega hvernig er gott að klifra þessar leiðir. Það beitti sér báðar virkilega vel í þessum hreyfingum. Já. Og mér finnst það að báðar klifrarar sem að eru bara mjög góða líkamsbeitingu. Bara hreyfa sig vel. Og auðvitað sterkar líka. Já. En það er svona fyrir þetta keppnisklifur að við sáum líka í karla umferðinni að það voru alveg mismunandi stílar. Þetta þarf alltaf að vera sterkur klifrari, en það voru alveg mismunandi hæfileikar sem voru að testa. Alveg klárlega. Það er ekki nóg að vera bara sterkur. Sko. Nei, það er ekki nóg. Líka vera með þessar hreyfingar á hreinu. Og ég held að það sé svona framförnur sem hefur orðið í íslensku keppnisklifri bara síðan að ármálið 21 komst í gagnið að okkar keppnir að vera betri og betri í bara að framkvæma svona hreyfingar nokkuð hratt og finna út úr þeim. Klukkan heldur áfram að tikka niður og í leið 1 þá er hún Katla Lind að fara að koma. Já. Og Sigrún Rósa fyrir leið 2 og Bryndís í númer 3. Og Katla Lind er líka svona, hún var að keppa, tók sér svona einhver ár þar sem hún var smá hlé og bara klifraði upp á gamanið og er núna aftur farin að keppa eins bara smá upp á gamanið en svona af passlega mikilli alvöru myndi ég segja. Já, ég myndi segja það líka. Bara gott keppnisskap en svona, áherslu á að hafa gaman.
Sjá nú Bryndísi byrja þarna á hægri hönd í leið nummer 3. Það er svolítið dimmt hjá okkur en hún er allavega að byrja að busta og meðan fer Sigrún Rósa í leið nummer 2 og Katla er þarna að busta leið nummer 1. Já, Bryndís var hann að stað, þetta er þarna aðeins frá veggnum og sömuleiðis Katla, hún byrjar að hanga en er að dalda sér. Sigrún líka í vandræðum að byrja. Við erum örlítið að reyna að færa til myndvélarna svo við sjáum betur hann að Bryndísi keppa. Það sést aðeins. Nú sjáum við aðeins betur. Nú sjáum við Bryndísi keppa betur. Þetta er ekki alveg dimmt, voljúmið er bara svart en við sjáum hann að beita sér. Já, vandræðið sem við erum lendi hérna er að það er of mikil sól í dag. Já, þetta er lúxusvandamál. Já, myndavélarnar eigi vandræði með þetta. En við sjáum hana samt. Katla er að reyna að fara með lappirnar á undan. Og Sigrún Rósa virkilega tæp á að halda þarna fyrstu hreyfingunni. Fyrstu hreyfingin er, já, hún er snúnari en lítur út frá að vera. Fyrsta gripið bleika gripið er mjög lélegt. Þannig það er erfitt að ná upp í næsta grip. En leið hún nærði þá er sveiflan, já, hún er meira tækni. Já, einmitt. Kannski styrkur. Já. Ég held að Bryndís hafi reikið hnéð þegar hún rann niður. Við sjáum hann ekki hérna í mynd. Nei, hún liggur frá. Það er kannski aðeins verið að hlúa að henni. Eitthvað að tekka. Hún hefur eitthvað lent illa á löppunni. Já. Því miður. Þannig að við skulum koma með uppfærslu hvað skeið á eftir. Katla er allavega að hún er að reyna að fara með fætur fyrst. Já. Og sýnist Bryndís vera að standa þarna upp. Það er spurning hvort hann haldi áfram eða hvað hann ákveður að gera. Bíða aðeins. Herðu. Já, Bryndís hefur mistið sig og ekki alveg klárt hvort hún muni halda áfram eða hvort hún ætli bara að segja þetta gott í dag eftir að hafa lent frekar illa þarna eftir að hafa dottið. Erfið byrjun en á sama tíma eru Katla og Sigrún. Já, þeim tókst ekki að komast áleiðis í leiðum 1 og 2. En fáum að sjá núna bráðlega hvort að það gangi betur í næstu leið. Næsti keppandi er núna Axel og hún fer af stað í leið númer 1, Lukka fyrir leið númer 2 og Jenny er farin í leið númer 3. Þannig að við fáum að sjá núna Axel, hún er sem sagt
skiptinámi held ég á Íslandi, búin að búa hérna í einhver tíma og að taka þátt á þessu móti og sjá hún líka í vandræðum með fyrsturhreyfinguna en Lukka fer strax örugga stað í leið númer 2. Hún byrjar að ná sveiflunni og eins og við tölum á hann, það er mikilvægt að ná góður í sveiflu inn og er mjög tæp á að lenda þessu. Góð líkasbreyting hjá Lukku og Jenny er að klára að busta. Hún er búin að vera að hugsa hvernig hún ætlar að gera leiðina. Hvernig það er að koma sér fyrir. Ég sé að Axel er sterkur keppandi. Ítir strax í stað, Jenny rennur þarna og nú sjáum við Lukku í tilraun 2 og hún nær að halda þessu virkilega vel gert hjá henni Lukku. Mjög flott og eina sem hún þarf að gera núna er að koma sér í rauninni hægra megin við volumið. Og vanda sig og ég myndi að segja að toppurinn í þessari leið er svona að henda Lukku mjög vel. Já, ég myndi að segja það líka. Þetta er bara, snýst í rauninni að koma sér hægra megin við volumið og ná að stíga rosalega hátt upp á volumið. Já. Og svo stíga bara í löppina. Það er auðvitað... Og treysta. Já. Eins og alltaf þá er þetta auðvitað sagt en gert, en virkilega vel gert hjá Lukku. Já, og Jenny kom með miðjuna. Já. Og er sömuleiðis... Og Jenny heldur líka síðusturhenginni virkilega vel gert við Jenny. Þannig að við fáum aftur hérna 2 toppa. Gaman að hafa þær á sama tíma. Já, og greinilega bara, ég myndi segja að þær eru svona með sterkari keppendur okkar. Já. Þannig að það er alveg gaman, smá sjó. Einmitt. En já, Bryndís, ég held að hún sé bara hætt keppni því miður. Já, hún hefur mistið í síðla og... Já, það er ökklinn sem er hjá hana. Það er... Já, það er ekki mikið alvarleg meiðsl í klifri. Nei, það er óalgengt. Það er aðalega... En það er svo yfirleitt ökkli. Já. Ef það er eitthvað sem kemur upp á sko. Þannig að það er alltaf hægt þegar fólk er að lenda á dýnunum. Já, dýnurnar eru vísu mjúkar en ekki svo mjúkar. Nei, og mér skildist á henni að hún mögulega lendi bara smá óheppin lendi milli veggjar á dýnu. Já. Það er ekki bil, en það er samt hægt að tróða. Já, ég meina að hún er alltaf dett úr hæð. Já, og datt líka sko mjög snögglega. Þetta var alveg, bara rann hana. Axel er að reyna að koma sér að stað í fyrstu leiðinni og hún er búin að vera tæp. Hún er sterk og það er bara einhvern veginn erfitt að missa sig ekki of mikið til vinstri þegar maður er að fara upp í grip nr. 2. Þannig að hún er alveg með lengdina og búin að vera með bara, nokkuð góð tilraunir. Akkurat. Hugsa hún sé bara ætlaði þess að hvíla sig núna en hún er búin að vera að raðinn tilraunum samt sem áður. Þannig að hún kannski ætti að hvíla sig aðeins meira og svo bara láta vaða í eina góða tilraun eftir smá. Já. En það er auðvitað erfitt að segja. Já. Og ég veit ekki hversu mikla keppnisreynslu hún hefur. Hvort það, ég held að það sé svona hobby-keppnisklifur. Mætir á móti svona bara eitthvað gaman en ég er ekki alveg viss. En hún hefur alltaf gaman að þeim. Já, alltaf til í það. Stendur sig alltaf vel. Já. Og hún er svona eina sem við fáum alltaf inn skiptinema á haustinn og þá byrjum við svona að fylgjast með því að fólk sem fer að mæta reglulega og vera sterkir klifrar. Já. Og við spottum hana mjög snemma í haust og bentum henni á að hún ætti endilega að taka þátt á mótunum hjá okkur og hún er heldur betur til í það. Þess vegna geta verið með 14 stelpur sem er að taka þátt í Íslandsmóti í dag. Og það eru einu fleiri strákarnir. Mér finnst það mjög skemmtilegt. Það hefur verið svona undanfarna ár, það hefur karlaflokkurinn alltaf verið fjölmennari. Já. En núna eru, einni fleiri í stelpu. Já, svona með síðast árgangi, stór árgangur í stelpunum sem koma upp og auðvitað gestir. Og gestir, en það eru gestir í báðum flokkum. Já, heldur betur. Já, þetta er gaman að sjá. Og virkilega góð tilraun hjá henni undir lokin, hún hvíldi sig vel. Já. En já, datt aðeins svo langt frá veggnum undir og ætli þetta sé ekki bara, síðasta tilraunin núna.
Núna kemur inn nýr keppandi í dag, Eygló Elvarsdóttir, hún fer núna í leið nummer 1. Katla, hún fer í leið 2. Sigrún Rósa fer í leið 3. Og Bryndís sem hefði núna byrjað í leið 4. Já, ég held að hún sé bara, já, segi þetta gott. Já, ég ætla að staðfesta það bara. Sjá, Eygló virkilega sterk, nær fyrstu hreyfingunni bara auðveldlega og hún man að gera byrjunarstuðina rétt, flott hjá henni, þá er það bara að drífa langt og sjá hún er mjög sterk í klifrinu. Nú bara spurning hvort að hún vilji stíga út fyrst, sem að, eða kampusa einfaldlega. Já, hún er mjög sterk. Já, virkilega vel gert ekki, Sigrún er hann byrjar. Já. Þetta er erfið byrjunarstaða og Sigrún er góð að slappi, mjög nákvæm með klifrinu. Og sömuleiðis Katla komin á stað í erfiðleikum með fyrstu hreyfinguna. Þetta er búið að vera, já, þetta er svona sammerkt í fyrstu 2 leiðunum. Fyrstu hreyfingarnar eru erfiðar. Já, og svona eins og Katla var aðeins að velta fyrir sér hægri eða vinstri hendi fyrst, hvaða röð væri best. Og Sigrún tekur sér bara sinn tíma, er bara, já. Góð tilraun á Sigrúnu, þetta aðeins frá en er það miðjuna, góð stig, komin hann í hús. Heldur betur. Og Bryndís, hún er bara búin að draga sig úr keppni. Já. Staðfest. Eygló lét fyrstu hreyfinguna létta út á hann og hún er... Já, en það er líka bara einmitt svona þessar power leiðir. Þú átt kannski ekkert rosalega margar góðar gæða tilraunir í þar. Núna ætti hún í rauninni að hvíla sig og... Já, og sérstaklega eru 3:20 eftir á klukku. Já, hún þarf ekki að hendi eins og mörgum tilraunum. Nei. En þetta verður erfiðara og erfiðara. Muna líka busta gripinn og svoleiðis, það hjálpar. Já. En nú sjáum við Sigrúnu fara af stað aftur í sömu hreyfingu, gerir þetta virkilega vel. Það er að halda jafnvægi allavega í gegnum hreyfinguna. Þá er bara ein hreyfing eftir sem er að stíga upp og treysta og hitta í... Rennur þarna. Þú hætti farið með hnén í. Já, það var eins og hún ætlaði eitthvað að reyna að laga fótinn og það bara í rauninni gerði illt verra. Já. Það er einmitt svona með svona hreyfingar, stundum sko að taka ákvörðun hvort að þú farir þótt að ekki allt sé 100% fullkomið. Einmitt. Eða hvort þú takir sénsinn á að setja smá orku, tíma og jafnvægi í að laga það. Já. Það eru Eygló, hún hugsaði hælkrókinn en... mátaði sig eitthvað í hann. Já, var svo ekki alveg ákveðin í að nýta hann, en svona gerir Lukka þetta einmitt, hún steig þarna og teygði sig út, þetta er löng og teygð hreyfing. Já. Mig grunnar að hælkrókinn sé örlítið betri fyrir klifrara sem spanna ekki alla þessa lengd. Já. Það er erfitt að halda tensjónu allavega út í fótinn, en spurning hvort að hælkrókinn myndi ekki bara borga sig og ætla hún prófaði ekki næst. Já. Hún var alltaf að hugsa um það. Hún hugsaði um það. Sigrún er að nýta sér skrúðu holurnar, sýnist mér, á hvíta. Að gera. Það er bara að þær eru þarna og þá, smá hönnunargalli á sumum gripum. Sumum gripur eru líka með boltagöt sem má náttúrulega auðvitað ekki að taka í, en þau eru líka yfirleitt fyllt. Já, en ef þau eru ekki fyllt, þá má samt taka í þau. Þá má taka í þau, þess vegna eru þau fyllt. Þess vegna eru þau fyllt og svo eru nefnilega sum grip sem eru hönnuð þannig að það er ekki neitt sem er til þess að fylla í galli. Það er alveg óþolandi. Segjandi sem leiðast þeir. Já, oftar er ekki lendið því að ætla að fylla í ykkur gött til að sé ekki hægt og það er bara ekki til neitt. Það er ekki búið til neitt tappi eða neitt sem að passar. Nei. En við eigum alls konar tól í kistunni. Já. Stundum lætum að teip yfir gatið bara duga. Það bara verður að duga stundum. Já, ekki snirtilegt en sinni hlutverkinu samt. Já. En Sigrún núna er hún að fara að kommitta í að hún steig ekki alveg upp á fótinn. Það var svona eins og smá hik. Og það er líka bara þannig að þegar maður stígur ekki alveg upp á fótinn þá einhvern veginn eru mjaðmirnar hennar lengra frá veggnum. Já. Þú þarft að vera með beina löpp til þess að hafa mjaðmirnar alveg að. Nema hún náir bara einfaldlega að opna mjaðmirnar alveg sem er mjög ólíklegt. Verandi með mjaðmargrindur eins og við erum með. Já, mjög ólíklegt. Þannig að það er mjög mikilvægt. Já, þetta er stundur svona, minnst alveg best að lýsa það svona eins og að rassinn verði eftir. Já. Það gleymist. Gleymist að færa hann áfram.
En maður sér líka mjög oft hjá virkilega góðum klifrurum að það er einhvern veginn mjaðmirnar sem leiða hreyfingar og Já, og það er svona, það sem mest í þungin alltaf fer. já, og þá er þetta svona smá hæfileiki að vera meðvitaður það að færa hvar mjaðmirnar eru Já. og hvert þær þurfa að fara. Og núna byrjar Agnes í leið nr. 1, Axel fer svo í leið nr. 2, Lukka í leið nr. 3 og Jenny byrjar núna í leið nr. 4 sem er hinum megin. Já. Já, ég myndi segja að þetta sé sterkur hópur. Virkilega sterkur hópur að fara af stað núna. Já, Agnes er Íslandsmeistari 2025, ríkjandi Íslandsmeistari. Þess má geta líka að voljúmið sem Jenny var að busta þarna í þessari á mynd þá lítur þetta út fyrir að vera gott. Þetta er nánast yfirhangandi. Já, Þú veist, þetta er ekki það gott. Þetta er hræðilegt. Já. Þetta heldur. Agnes virkilega svakalega sterk. Hún lætur þetta líta út fyrir að vera ekkert mál. Já. Herðu. En vitlaust betur, en Jenny hleypur í gegnum leið nr. 1. Nei, Næstum því, dettur í lokahreyfingunni. Já. Síðasta gripið er lélegt. Og Axel í sveiflunni. Já, virkilega góð sveifla Axel. Hún var ekki nógu mikið inn í horninu, líka mér aðeins langt frá, en sveiflan sem þetta réttri leið hjá henni. Já. Þetta er einmitt svona hreyfing sem að, þetta var náttúrulega bara ekki fyrsta tilraun hennar, þannig að maður gerir það fyrir á... Eitthvað þannig, já. Maður læra þessu og hoppa strax. Já, og Lukka er á slappinu og er að finna út úr svona byrjuninni. Já. Og hún mjög góð á slappi, þannig að ég hugsa að þegar hún komið með þá byrjun, Algjörlega. þá getur jafnvel restin verið þægileg fyrir hana. Þetta er erfið byrjun, það var hátt upp á fótinn og það sést nú mjög illa á þessu en þau eru að stíga á lítinn fjólubláa nippu upp á einhverju öðru voluminu, vinstra megin. Já, og Lukka byrjar hana vel. Slæmt. Vel gert. Hún hittir inn á það og Jenny sömuleiðis hleypur í gegnum fyrstu hreyfingarnar á leið nr. 4 og nær hún á öruggum toppur. Og Lukka sömuleiðis með öruggum topp, hún náði bara að teygja sig svolítið. Hún er eins og hálfsnæsta í hópnum. Já. Agnes aftur farin af stað. Hún notar voljúmið fyrst sem að samt sko það svo langt til hægri að það mögulega ekkert að hjálpa henni. Hún hætti greinilega við það af því að það hefur verið erfitt að sleppa því. Heldur betur. Það hefur svolítið sveifla. Agnes lítur nú, hún er virkilega sterk og lætur þetta líta auðvitað út af hennar fyrst, hún eiginlega bara sleppti henni út af fætuna. Svo hugsa maður að þetta er svona eitt af þeim hlutum sem að ef þú ert með góð tækni í þessum hreyfingum þá gerir leiðina talsveit léttari. Já. Algjörlega. Og leið hún finnur út réttu leiðina þá er þetta komið sko. Já, en ég finnst að segja líka hún er alltaf komið með miðjuna. Já. En það er eiginlega mikilvægt að fá toppinn þarna fyrir hana. Alveg klárlega, það er mjög mikilvægt. Þetta er líka svona eina af þeim leiðum sem hún er mjög sterk í. Já. Þetta eru yfirgangsleiðirnar sem eru mikið svona power eins og við segjum. Hún er mjög góð í þeim. Já, en núna fer hún vel af stað og mjög bara stíga yfir. Og finna bara rétt að beta sko. Já. Að vera... Nær hérna tákróknum og heldur hérna fast, virkilega vel gert hjá Agnesi. Síðast, nú þarf hann bara að fara í absolutt með hægri hendinni og þá er restin létt fyrir hann. Hún er þetta góðum topp, fann út úr þessu að lokum og gerði þetta bara vel. Virkilega snyrtilegt. Og Axel verður ekki alveg að byrja sveifluna. Já, hún er svona aðeins að rekast í hornið. Já. Og þarna var hún svona, hún var ekki að búa til momentum til að gera sveifluna. Nei. Fór bara beint í hoppið einhvern veginn. Já, þetta er... Sem er smá erfitt. Það er örugglega hægt en það er erfiðara heldur en að búa fyrst til smá sveiflu áður en að hoppa. Það er nefnilega mikil kunst að búa til rétta sveiflu. Sérstaklega í svona hreyfingum, eins og ég sjá að fyrir hægri hendina, eins og sést á myndavélum fyrir neðan. Þegar hún er á slópugripi þarna og heldur svo í grænu hóluna. Og hún þarf í rauninni að búa til góða baksveiflu og svo þegar hún er að sveiflast tilbaka þá þarf hún að matcha. Já.
og svo sveifla sér í rauninni, tóa sér inn að veggnum. Og eini tíminn til þess að matcha þegar lappirnar eru að sveiflast tilbaka. Einmitt, og svona nota það til að aðeins að rífa sig inn í hornið. Nei, ef hún þessari tímasetningi rétt, þá eiginlega engin leið til þess að sveifla sér almennilega inn í hornið. Akkurat. Þannig að þetta svona hreyfing þar sem þú þarft svona ákveðin grunnstyrk til að ná að framkvæma hana, en svo þetta tímasetningarnar sem skipta bara öllu máli, hvort hún á að beita þér almennilega inn í þetta horn. Og þá komið að næstu keppendum. Sigrún Vala Valgerðardóttir að koma inn í leið nr. 1, Eygló fer núna í leið nr. 2 og Katla 3 og Sigrún fer í nr. 4 og núna hefðum við byrjað leið nr. 5 en eins og við nefndum áðan þá hún Bryndís til miður, hún meitti sig í ökklunum áðan og dróð sig úr leik. Þannig að bíðum við það. Það byrja eiginlega allar á því að busta. Það orðið svona. Þetta svona, mér finnst oft ágætt að byrja að busta til að nota sem tækifæri til að kynna gripin og vita hvernig þau snúa öll. Einmitt. Og svona maður örugglega að skoða öll gripin. Sigrún Vala komin örugg í byrjun, hún líka mjög sterk. Og Þetta ekki alveg. Nei, datt á bakið. Sigrún Rósa í leið nr. 4. Smá gallega að segja hérna á sama tíma. Og Sigrún Rósa sett keppendur nr. 203 og Sigrún Vala nr. 209. Svona þegar maður sér í bakið á henni Sigrúnu Völu, það erfiðara. En hún átti góða tilraun fyrstu, náði bara fyrstu hreyfingunni vel. Og var svona komin eiginlega á kantinn, ekki alveg að ná kannski að grípa í hann en hreyfingin rétt átt. Algjörlega. Og greinilega bara lætur þetta lítið út frá ekkert mál þessa fyrstu hreyfingu, Sigrún Vala í fyrstu leiðinni. Bara, hún mjög sterk. Virkilega sterk. Og á sama tíma Eygló að reyna að byrja leið nr. 2. Þessi bleika byrjunargrip fyrir vinstri hendina, það snúið. Akkurat. Það erfiðara en það lítur út fyrir að vera. Það erfitt að halda spennu þarna niður og ná að matcha. Og það nú aðalega út af því að fæturnir eru svo lélegir. Þú getur ekki sett neina þyngdir inn á fæturna og þannig þarf það svolítið að kampa svo upp í þetta. Og það gerir þetta erfiðara en það þarf að vera. Nákvæmlega, þetta gæti verið auðveldara en leiðist mér ákveða að hafa þetta erfitt. Þeir eru illir, út og hópa. Það ekkert persónulegt. Nei, þessar leiðir hafa bara ákveðið tilgang og þá verður erfiðleikinn að vera þar. Nákvæmlega. Mér finnst mjög, Jenny lét leið nr. 4 lítið út fyrir að vera ekkert mál. Hún reyndar virkilega góð í svona líkamsbeitingu og veit hvernig hún getur gert svona margar hreyfingar. En ég held að Sigrún hún að reyna að gera þetta dýnamískt, hún ætlar að hoppa í svarta. Á meðan Jenny hún einhvern veginn pressaði sig á milli þess að taka hvítu. Og færði svo bara þyngdina yfir, sko. Og Katla hérna á slappleiðinni, nr. 3. Á erfiðleikum með að koma sér upp í byrjunarstöðuna. Þetta hátt upp. Maður þarf að stíga mikið upp. Maður þarf að stíga mjög hátt upp. Þetta alveg svona alvöru pistolskott. Þannig að það ekkert grín að, og sérstaklega ef þið myndir sjá hvað hún að stíga, þá myndi alveg skilja af hverju þetta ekki gefins. Ekki gefins, sko. Nei. Þarna skiptir máli að vera búin að taka allar fótaæfingar í ræktinni. Heldur betur. Það ekki nóg að gera bara upphengar í klifri. Það nefnilega að halda margir að klifur séu rosalega mikið álag bara á. Og það mikilvægt, við sjáum bara þarna að rífa sig upp í fyrstu leiðinni. Það snýst bara það að geta gert upphengar og gert það hratt. Sigrún, hún fann hína leiðina, náði að gera þetta eins og Jenny gerði þetta. Gott að lása þetta eins. Og datt bara þarna á leiðinni í lokagripið. Mínúta eftir.
og þetta er líklega síðasta tilraunin sem við erum að sjá hjá keppendum núna. Sigrún er farin af stað. Hún er að nota þessa nýju leið sem hún fann. Sjá þetta er mikil axlapressa og á sama tíma þá er Sigrún Vala orðin svolítið þreytt í þessa fyrstu hreyfingar sem er mjög erfið. Það er erfitt að komast oft upp í þetta. Þetta er svona 2-3 tilraunir leið að hámarki því miður. Það er bara of mikið kraftur sem þarf í svona hreyfingar. En núna fáum við að sjá leið nr. 5 og Annabelle kemur núna inn í leið nr. 1, Agnes fyrir leið 2, Axel Axel fyrir leið 3, Lukka 4 og Jenny er núna að byrja í leið nr. 5. Lokagripið í leið 5 er bláa leiðin og lokagripið sést ekki alveg. En já, Lukka fyrir vel af stað, finnur strax axla betur og allir hinir eru að busta og reyna að leysa í rauninni hreyfingarnar. Það sem að geta af í bláu leiðinni þannig sem Jenny er að gera þetta í horni, þar er síðasta hreyfingin, hún er hátt upp í loftið eftir þennan part. Þannig að það kemur líklega smá dýnamískur partur þannig í síðustu hreyfingunni. En nú sjáum við Agnes, hún er að byrja að búa til sveifluna inn að veggnum og gerir það vel. Virkilega snyrtilega gert hjá Agnesi. Klukkan er svona smá fyrir því sem Agnes er að gera en hún gerir þetta vel og klárar leiðina og sömuleiðis er Lukka komin í síðustu hreyfinguna og er rétt svo dettur. Við sjáum Annabelle, hún er að reyna að byrja leiðina. Þetta er sama byrjun og margir keppendur eru búin að vera í erfiðleikum með. Góð hugmynd hjá Annabelle að reyna að hoppa bara beint upp í næsta grip. Hún er hávaxin keppandi og hefur stökkkraftinn í það, þannig að að gera bara að reyna að hoppa eins oft og maður getur. Eða text og nú sjáum við Lukku aftur fara af stað í leið nr. 4. Hún er að gera sömu leið og hún gerði áðan. Það reiði mikið á axlirnar og Axel nær að halda virkilega vel í leið nr. 1. Nei, 3. Og Lukka sömuleiðis nær öruggum topp í leið nr. 4. Aðeins öruggum og Jenny á sama tíma klára leið nr. 5. Virkilega góð keppni á þessum tveimur. Þær eru, og Lukka er búin að held ég klífa alla nema leið nr. 3. Nei, hún náði 3. Hún náði 3 rétt undir lokin og svo er það bara leið 5 eftir hjá henni. Jenny náði ekki leið nr. 1 en annars bara frábær árangur. Annabelle er að reyna að setja hælinn upp. Já. Við höfum bara séð einn keppandi að reyna þetta áður. Já. Og ég veist ekki það sé ekki hægt, en ég held það sé mjög erfitt. Já, mjög erfitt. Af því hann verður einhvern veginn fyrir, um leið þú setur hann upp, þá er hann orðinn fyrir hreyfingunni sem þú vilt búa til. Já. En við sjáum líka Axel, hún er bara að gera þetta virkilega vel. Já. Mjög tæp. Já. En búin að ná fyrstu hreyfingunni tvisvar og ná miðju þarna í leið nr. 3. Og þarna svona leit út eins og hún væri vitlausum fæti á svarta voljumunum. En þetta var líka virkilega góð umferð. Bæði Agnes, Lukka og Jenny allar búinir að toppa sína leið. Já. Þannig að við sjáum núna bara 2 keppendur. Já. Og svo getum við notið þess að horfa leiðirna bara með. Já. Falleg smíði. Já, heldur betur. Annabelle, já. Svona, hvernig sé erfitt með að búa til sveifluna í réttan átt til að komast upp. Já.
30 sekúndur eftir af þessari umferð, þannig að það ekkert mikið meira en kannski 1 gæða gó. Og Axel, hann hefur alveg tíma, klára þetta. Þarna nær hann að stíga í gegn. Núna, ef hann nær að halda og stíga þarna, þá hann komin með réttan fót. Já, á síðasta gripið. En hún hittir ekki alveg og tíminn runninn upp. Já. Ég ekki frá því að hún hefði bara þurft eina tilraun til þess að Ég sammála því. komast. Þá það Alexandra Viktoría. Já, hvernig voru Viktoría? Já. Það ekkert langt síðan ég komst að hann héti Alexandra Viktoría. Nei, ég verð að veikjuna, ég vissi ekki fyrir núna. Já. Fyrir þessi Alexandra. Ég þekki hann í mörg ár, en það alltaf gaman að komast að einhver ný. Hún búin að búa í Svíþjóð núna í nokkur ár. Já, búin að vera í námið þar, en alveg upp á, var í IA. Já. Búin að vera, kom svo yfir til okkar í KFR og hefur ekki snúið við síðan. Já, búin að vera í námi í Svíþjóð í nokkur ár og fór síðan líka í skiptinám til Ástralíu, þannig að hún búin að vera að æfa í klifurhúsum, allan heim. Og svo kemur hún til með að flytja aftur núna til landsins bara í apríl, minni mig. Já, það styttist í það. Það verður virkilega skemmtilegt fyrir alla krakkana að fá hana aftur inn í hópinn til að æfa með. Gaman að hafa marga sterkir keppendur að æfa á sama stað. Já, og líka bara einmitt svona keppenda með margra ára reynslu. Já, einmitt. Með algjör reynslubolti. Sigrún komin hérna með miðjuna í leið númer 5. Leið númer 5. Hittir ekki alveg í síðustu hreyfinguna, en þetta er allt. Þetta var mjög góð tilraun hjá henni. Fyrsta tilraun. Já. Hún er eitthvað aðeins hvort hún gera þetta eitthvað öðruvísi. Og við sjáum bæði í leið númer 3 hjá Eygló. Hún er svona bara að reyna að ná þessu hoppi. Tekur smá tíma. Katla er komin í leið númer 4. Spurning hvað hún gerir þarna. Hún reynir þetta líka dýnamist. Já. Grunar það sé talsvert erfiðari leið. Já, það er svona, ég held að það sé svolítið freistandi fyrir keppendur að reyna að fara til dýnamist. Já. Þetta er líka að þau eru vön því að gera margar svona dýnamiska hreyfingar og margar sem líta sambærilegar út. Já, en svo einmitt búin að sjá að það er líklega bara einmitt besta aðferðin að hægja á sér og pressa. Það er bara hægt og rólega í gegnum þetta. Þetta er kannski dæmi að leiðasmjörurinn að villa fyrir keppendum. Ég held það. Það gæti verið bara nokkuð gott. Gæti verið aðeins. Frábært hjá Sigrúnu, svo kom beitt sér vel. Snýr nýrið þarna inn til þess að halda sér nálægt veggnum og virkilega sterk. Og er að toppa hana. Sigrún Rósa Hrólfsdóttir. Þetta var síðasta leiðin hjá henni. Já. Eygló er komin vel á veg í slappinu númer 3. Já, hún gerir þetta vel. Já, komin í miðjuna. Núna er sem sagt. Ég held að núna þannig bara, hún er bara fótavinnan hjá henni sem hún er að pæla í. Það sem að geta líka byrjunargripið fyrir hendunar. Það er engin áferð á því. Þetta er líkuð ekkert. Já. Þau haldi þetta einhver ástæði til þess að styðja sig við og þetta gerir kannski eitthvað en þetta er meira bara svona huglegt sko. Já, algjörlega og fótavinnan er bara málið þarna. Virkilega góð tilraun hjá þér. Viktoría, hún á byrjunni, tók slatta tilraunum og leit þarna á dómara og vissum að hún væri með löglega byrjun. Hún notar hælkrókinn. Það dettur úr miðjunni. Þetta var ekki nóg til að fá dæmda miðju. Eygló aftur komin í góða stöðum, búin á byrjuninni vel. Og hún nær að læðast þarna upp á fótinn.
Virkilega vel gert og nú er bara að klára, hún var mjög tæp að ná þessu á hann. Já, og vera ákveðin. Rennir þarna fóturinn alveg undir lokin. Það er bara náða að stíga upp í fótinn. Skrapa hérna. Já, hún hefur tíma fyrir eina tilraun í viðbót. Já, og hún reynir, já. Hún hefur ennþá tíma. Vala er ennþá ég er líka með byrjunina Já. í róluleiðinni. Og Viktoría tekur 1. Saman tíma er Katla líka, hún er búin að vera að reyna dýnamísku leiðina. Já, ég hef ekki tekið eftir henni. En núna er hún að færa sig í... Já, heigur, Já, Viktoría reyndi aftur þarna með hælkróknum sem við sáum Jenny að gera áðan. En rétt missir einhvern veginn af gripinni. Já, hún svona snerti það en það var ekki nóg. Þá er þessi ykkur búin. Já. Þá kemur Benítaliv Palladóttir. Já, í leið nr. 1. Annabelle var það í leið nr. 2, Agnes 3, Axel 4 og nú er Lukka að fara í sína síðustu leið í dag. Hún er búin að eiga mjög gott mót, búin að toppa allar leiðir. Já. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig henni gengur í næstu leið. Já. Með það erum búin að sjá allavega 2 toppa í þeirra leið, þá er svona líklegt að hann standi sig ágætlega þar, nokkuð vel. Lukka komið með miðjuna. Og tegir sig örugglega upp og bara gerir þetta snyrtilega. Já, þetta var virkilega góð umferð hjá Lukku. Klárar þessu umferð með stæl, bara lætur þetta vel klifrað. Vel út. Saman tíma var Agnes að finna sér stöðuna, koma sér upp á fótinn og Axel að byrja í leið 2. Já, 4. Hún var svona, Axel var svolítið að reyna að læðast áfram. Ég held hún hafi ekki verið með nógu mikla pressu í hvítugripinn til að ná að halda þessu. Og Annabelle hún er að þreifa rosalega mikið á byrjunargripunum hann í Já, hún er að finna rétta staði. Já, einmitt, finna rétta stað. En ekki nóg. Agnes er ennþá að finna byrjunarstöðuna. Já, við erum búin að sjá margar, þær taka alveg margar tilraunir og svo núna erum við búin að finna hana og þá svona líklegt, já. Örugg minni hjá Agnesi og þá bara spurning hvernig lokahreyfingin gengur. Og rétt missir henni líka. Já, þá svolítið mjadurnar urðu eftir. Svipað og eitthvað þurfti að stíga svolítið í fótinn til þess að koma upp. Akkurat. Benita er í erfiðleikum með að hífa sig upp í byrjunargripinu, búin að ná einhverju tilraunum að komast aðeins af stað. Agnes er ekki að ná aftur í byrjunarstöðuna þarna. Já, þarna. Agnes kominn í stöðuna. Virkilega vel gert. Nú er það bara að stíga í fótinn, fara alveg upp á. Og gerir það, þetta er ekki öruggt, en það er einhvern veginn þegar hún næri þessum stöðum og finnur hún heldur í smá stund þá er hún það sterk. Hún bara hefur svo mikið að trúa. Góð tilraun hjá Benedikt, baráttan í röddinni. Já.
og Axel er að reyna að finna út úr þessu. Hún er líka brótið dýnamist. Hún þarf að reyna að leysa þetta, en tíminn er á skortum skammti. Já, Það er samt mínúta eftir. heil mínúta. Já. Getur ýmislegt gerst. Annabelle er að reyna að finna út úr hvernig það ekki að fyrsta hreyfinguna. Hún er enda búin í vandræðum, hún er að reyna fljótlega að matcha og svo fara með hægri út til þess að búa til smá press á milli í staðinn fyrir að krossa eins og sumir keppendur hafa gert. Já. Þetta er í rauninni bara að setja mikla, reyna að setja mikla þyngd og getur á volumi til þess að geta stíð og krossa. Já. Og það er bara eins og þetta allt. Þetta er auðveldara sagt og gert. Auðvitað sagt og gert. Og líka sko að finna þá lausn og treysta henni og nota hana. Já. Af því að þetta er það er svo margar ákvarðanir sem þarf að taka þarna líka. Þetta er ekki bara straight forward. Nei, það er ekkert við þetta straight forward. Nei, ekki neitt við þetta sem er straight forward. Þetta er Þannig að allt pínu snúið og vandræðalegt og já. Og þarna nær Axel að gera þetta vel. Hún fann leiðina, nær góður í miðju og nú er bara hvort hún ekki að klára. Það er aðeins svo sein. Það er virkilega góð til í núna. Já. Hún svona, ég held að hún hafi smá vita að hún væri rennandi tíma. Það var ekki örugg hreyfingin hjá hana í toppinn. Nei. Þannig að þá er það Anna Melina Mingi Sú. Hún er framhaldsskóla skiptinni með hérna og er að hjá okkur. Mjög skemmtilegt að hún er líka í U19. Já. Og er að reyna að prófa að byrja fyrstu leiðina öfugt. Ég hugsa að hún hefði þá séð fyrir sér að fara upp með fæturnar. Já, ég gruna það. Já, og ég held að sé ekkert það er ekki fráleit pæling. Það er bara nokkuð skemmtileg hugsun. Já, ég væri bara til að sjá okkur prófa það meira. Sko. Já. Katli komin í leið nr. 5, byrjaði að busta og reyna að leysa hana. Eygló er í leið nr. 4 fyrirgefðu. Já. Nú fáum við að sjá hvernig hún leysir þetta. Já. Og Sigrún Vala að reyna við byrjunina í slappinu. Og þetta er svona, ég smá hrifin af þessa byrjun af því að það geta allar gert þessa byrjun og komið sér í þessa stöðu en það er að tekur nokkra tilraunir og svo bara mismargar. Sumar þurfa bara ansi margar. Dómarinn sem er hérna að dæma þessa leið er að telja ansi mörg prigg. Skemmtilegt að segja frá því. Eygló, hún yfirleitt reynir að finna sér alltaf statísku leiðirnar til þess að klára leiðir. Já. Þannig að það er gaman að sjá að hún ákveða strax að vera í dýnamísku leiðina fyrst. Þetta er mitt, ég held að þetta hafi verið mitt markmiði hjá leiðarsmiðum. Já. Og að eiginlega plata keppinnar. Plata keppinnar. Já. En leið hún finnur hitt, þá er hún með virkilega sterkar axlir og mun örugglega þjóta í gegnum þetta. Já. Katla er í erfiðleikum, hún komin í svona hálfgerðan snúning hana í leið nr. 5. Hún er að fara dýnamist í þetta. Við erum búin að sjá hinnar eru búin að vera nokkuð statískar að fara áfram í miðjuna. Þannig að það er spurning hvort að kannski ná hann að halda en ég held að það sé mjög erfitt að halda þetta gripið á undan miðjunni er ekkert frábært. Nei, þetta eru hvoru frábær í rauninni. Þetta er eina ástæðan hverju miðjan er góð. Hún er góðu svona compression á milli. Hún er að getur haldið góðri spennu með að toga gripinn saman. Virkilega gert hjá Sigrúnu. Og virkilega tæft hjá henni. Hún er örugglega með þetta næst. Og Eygló er núna komin í finnur örugglega pressustöðuna þetta. Nú er bara hvort hún geti ekki sett þyngdina aðeins neðar og kreista axlirna vel í sundur. Þetta er einmitt svona hreyfing sem er mikið hægt að spenna bakvöðuna. Já. Og það er bara að færa mjaðmirnar einhvern veginn urðu eftir líka þetta hjá henni. Já. Sigrún Vala búin að ná byrjunni í slappleiðinni.
Fær hún að brátt aðra tilraun á síðustu hreyfinguna. Já, og ég held að Katla sem núna nærði að ná, já, hún er að snerta miðjunni, ég held að þessi aðferð er líklegri til árangurs heldur en það sem hún reyna áður. Sigrún var álíklega eina góða tilraun eftir, bara mjög líklegt hún nýti hana vel. Og á sama tíma er Eygló ennþá að reyna að snúa sér í leið númer 4. Það er spurning hvað hún gerir núna. Viktoría sjá ég líka, hún er að reyna að finna út úr hvernig hún ætlar að gera sveifluna og koma sér í greip númer 2 í leið 3. Það eru margar búin að erfiðleika með þessa byrjun í leið númer 2. Og svo svona þeir sem hafa náð að komast út úr byrjunni hafa flestar klárað, ekki allar. Seinni parturinn er eilítið þægileg. Já, en samt sem áður þarf að ná sveiflunni og hitta vélina og það tekur samt líka tilraunir. Sigrún vala núna að loka hreyfingunni dettur í slappinu en 20 sekúndur eftir. Það er spurning hvort það sé nokkuð tími. Hún ætlar að fara af stað. Hún er allar á veggnum. Margt í gangi. Margir tæpar í hreyfingum undir lokin. Margar tæpar, margar nálægt. Nú kemur fram Þórdís Níelsen. Hún er síðasti keppandinn. Síðasti keppandinn. Já, leið númer 1. Og þá er Benedikt í leið númer 2, Annabelle í leið númer 3, Agnes í leið númer 4 og Axel í leið númer 5. Sjáum Annabelle hérna að reyna byrjuninni í leið númer 3. Þetta er sama og allir keppendur í rauninni hafa verið í erfiðleikum með. Það er að hitta inn á hana fót og komast nálægt veggnum til þess að geta staðið. En þetta er... Þórdís, hún reyndi að taka smá hælkrók í leið númer 1. Það gekk ekki en skemmtileg tilraun að sjá en líklega þarf hann eitthvað annað að gera og Axel kominn í miðjuna í leið númer 5. Nú var hann bara að koma sér, vera örugg í lokagripið, frábær leið henni. Passar vel inn í þetta boxana og virkilega vel gert hjá Axel. Já. Nú er ánægð með þetta. Næra þarna einum topp. Og þessi umferð líkt á hjá strákunum er búið að vera. Hún er búin að vera frekar erfið fyrir marga keppendur. Þó að voru margir toppar hjá fyrir hlutunum á hópnum. Já. Þannig að einmitt eins og þarna, að fá í topp gæti munað. Já, algjörlega í rauninni. Og eins og við talum áður að Axel og Anna reyndar líka, þær eru gestakeppendur á Íslandsmeistaramótinu. Þannig að þær geta komist í úrslit en eru síðan ekki í sæti í lokaniðurstöðu mótsins. Nei, það er bara fyrir íslenska ríkisborgara og erlenda ríkisborgara sem hafa búið lengur en 2 ár á Íslandi. Þetta eru reglurnar frá IEC, Íþrótta- og Ólympíusambandinu. Og Þórdís lítur á dómarann þarna til að vera viss að byrjunin hafi verið lögleg. Hún er komin á stað. Þannig að allt var rétt. En þá er að fóta já, og hún er að reyna að stíga þarna áfram á voljúmið. Maður er ekkert að skoða það að taka einhvern hælkrúk eða eitt svoleiðis, en Þórdís er svona nokkuð hávaxin. Já, með það. Í þessum hópi. Sýndist Benedikt að labba þarna eitthvað, það spurning hvort hann hafi verið að teipa. Já, hún var eitthvað við hendina á lofti allavega. Þannig að það er sem að mögulega var að gerast. Og Annabelle kominn
vel á mig Já. í slappinu, miðjan komin, stigin í miðjuna. Hann dettur aðeins frá. Já. Og Agnes er hana róleg. Sko, já, þannig sé ekki að finna hana pressuna. Og spurning, ætlum sé að fara að reyna að gera þetta dýnamist. Þannig sé Það hugmyndin. leit út fyrir hún var undirbúið sig í það. Já. Það var svona, hún er alltaf ekki alveg viss hvað hún ætlar að gera. Nei. Hún er ekki búin að ákveða fyrirfram. Nei. Ó nei, en- nú fer hún í pressuna bara. Já. Og hún er sterk, komin miðjuna. Og lappar upp í toppinn á Já, og svo bara ekkert mál. Þetta var bara, lítið út fyrir að vera V2 hana. Já. En við erum búin að sjá aðra keppnir eiga í Erum við líka með að halda í þetta grip Já. yfir höfuð með lappirna niður. Já. Og Annabelle gerir þetta virkilega vel. Já. Kemur svo strax upp í byrjunarstöðuna, örugglega. Og hún veit hvað hún þarf að gera til að ná þessum toppi. Hún har fått tilfinninguna fyrir því. Já, vel gert. Stígur hann upp í fótinn, miklu betur gert og þá bara klára sér og næra að teygja sig, nýta sér lengdina, vel gert hjá Annabelle. Það er alltaf topp, Hún og sarfráðan topp, hún Já. verður virkilega ánægð með þetta. Örugglega, hún og Lukka, þær eru svona, Hávaxnar. já, hávaxnar og bara mjög svipaðar í hæð og held ég með sama faðm. Ja, við erum búin að vera aðeins að það þurfti að fara að opna hurðina hérna bak við okkur. Þannig að við Birkir erum bara sest í úlpurnar. En mikið hiti í húsinu. Já, það er þessi sól og þessi stóru gluggar, þetta sé Já. falleg birta í rýminu að þá hérna getur þetta verið smá strempið. Já, þessi kafli heitir Hin íslensku vetravandamál. Já, akkurat, sólin skín svo á þannig hotni að þetta fer allt beint inn. Já. Hún er ekki nú að hátt á lofti. Stóri gluggar hjá okkur og Já. Og svo líka snjórinn úti þannig að það já, líka magnast allt. Sigrún Vala komin hérna í pressuna. Ó, Já, gerir þetta virkilega vel. nálægt í að ná þessu. Missir aðeins öxlina út en Já. En svo mikill tími eftir, það eru tæpa 4 mínútur, Já. þannig að hún er þetta alveg inni. það er engar ágjörðan í þessu. Nei. Eygló á sama tíma komin leið nú 5. Já, og er svona smá, eins og hún hafi ekki búin að ákveða hvað hún ætlaði að gera þarna að komast úr þessu stóra gripi. Anna er mikið alltaf verið sér byrjunni Já, í leið nr. 2. Hún er ekki sannfærð að þetta sé þetta málið. sé löglega byrjun. Það líst ekki á það. Nei. Það er svona. Hún er að, Sigrún Vala er alveg komast í miðjuna. já, gerir þetta virkilega vel. Já, bara róleg og sterk. Og Viktoría næst í nær að halda þarna og hvað sjáum við sér hún að gera? Og dettur við, þarna lét Agnes þessa fjórðuleiði lítið út frá að það er bara ekkert mál. Já. En við erum að segja, Þetta- þetta er ekki búið sko. Þetta er ekki búið. Maður sér það nú líka ágætlega á upptökunum að þetta eru hræðileg grip. Já. En virkilega vel gert. Eygló er nú búin að leysa þennan part og Já. nú er spurning hvort hún ná ekki að komast út í miðjuna. Já, næsta Og hún gerir það akkurat. virkilega vel. Þá bara síðasta hreyfingin, hún er liðug, stígur hátt upp, bara ákveðin að halda, hún er með mjög sterka putta, en þetta var ekki nú ákveðin upp Nei, í þetta var gripið. ekki ákveð. Og það var eins og hún hefði ekki trúið að myndin á að halda þessu svona. Nei. En eins og við sáum að Axel, hún tók hælkrók og á stóra klippinu. Já, það hefði mitt verið gott hjá Eygló Viktoría að taka. komin í byrjunarstöðunni í slappinu.
kannski Eygló taki eina blaðsjó úr uppskriftabók Axel með að Já. taka helgorginn og stígi. Ég myndi örugglega henta henni vel. Já, þetta er alveg verið það, sko. Spurning hvort Viktoría hafi ekki verið að reyna að gera of margar hluti þarna í einu. Já. Maður þarf bara að stíga upp á fótinn. Já. Hún var að reyna að stíga upp á fótinn, Stíga, halda og stíga á sama tíma. Já. En þær hafa margar náði bara að stíga upp á fótinn og halda jafnvægi. Einmitt, kannski bara að hægja á sér. Já. Góð tilraun. Nú sjáum við Sigrúnu aftur. Sigrún, já, Vala áfram, já, komin í gegnum pressuna. Það var eiginlega bara þessi lokahreyfing. Já. Hún gengur hjá henni. Betri tilraun, farið með vinstri, það er spurning. Já, ég held að hann hafi runnið þarna á fætinum á Já. þessu voljúmi sem er ekki frábært. Hallast það mikið. Eygló aftur komin í miðjuna í lokaleiðinni, 5. Og rennur hann af hægri fætinum. Já. Hún er búin að snúa hnénu inn að veggnum sem er Já. smá, Kemur í vandræðalega stöðu. já, ítið frá veggnum, óþörfu. Nú eru allir keppendur að reyna að klára þetta á síðustu sekundunum. Já, Það verður tæpt, það verður tæpt og þarna eins og Eygló var svolítið farin að drífa sig og Gerir þá mistök. já. Já, spurning hvort Viktoría hafi verið að drífa sig mikið í gegnum Já, þessa hreyfingu. Það þurfti að hægja þess á sér. Já, þá er komið að Þórdísi í leið nr. 2, já, Benita í 3, Annabelle í 4 og Agnes í 5. já. Þá er leið 1 bara búin hjá okkur. Akkurat. Sjáum Benita fara vel upp í fyrstu hreyfinguna. Hún er virkilega góð á slappi, beitir sér vel þarna. Menn eru hinir keppendurnir að busta. Benita hafði engar áhyggjur af því, hún vissi hún getur gert þetta óbusta Já, og gerir þetta virkilega vel. Nú er bara síðasta hreyfingin að stígu upp. En dettur þarna frá veggnum. Benita Nær ekki að stíga upp á fótinn. Nei, en hún er góð í slappi og hún Mjög góð í slappi. náði þessari miðju mjög hratt. Já. Þannig að hún Fyrstu það tók tilraun bara. Einmitt, þannig að það voru margar að taka margar tilraunir til að fá þessi stig. Já, einmitt. Og það getur hjálpað henni mjög mikið. Nú komið að Agnesi, spurning hvað hún gerir. Hún Já, bara lætur vaða, hugsa sig ekki tvisvarum og lætur þetta líta út fyrir að vera ekkert mál. Það er svona svolítið eins og að það lita svolítið lítið út fyrir að leiðina væri í mestalagi V4. Já. Það er það alls ekki. Þetta er svona þegar maður mætir í fyrsta skipti í klifurhúsi og sér einhverja klifurar að gera eitthvað og maður er bara æi. Já. Og svo kanntu ekki einu svona stíga eða haldi í góðu gripinn sko, þetta er sárt. En svona er lífið. Svona er lífið. En já, ég myndi að segja sko að þá Lukka og Agnes eru búin að láta margar leiðir bara lítið út fyrir að vera, það eru bara mjög öruggar Heldur betur í öruggar. þessum leiðum og Jenny líka. Þess að 3 finnst mér svona standa upp úr. Algjörlega, búin að gera þetta bara virkilega vel. Og Benita rennur þarna að fætinum. Já, hún á þessa hreyfingu alveg inni Já. með þessa leið bara. Annabelle, þess að fikra sig áfram. Hún er að fara hratt Já, hún er að fara hratt. og það, já, það er erfitt. Já, það er nefnilega, það er enginn búinn að ná því svoleiðis. Nei, Þannig að, ég er handviss um að það er hægt, en Já. þessi pressa er örugglega auðveldari. þarna eru keppendur að hugsa hreyfingarnar Já. niðri áður en þau fara upp.
Það er spurning hvað Annabelle gerir sjá mann að reyna að grípa þarna í skrú og gat. Já, þau eru grimm í því að reyna að nýta öll götin sem að hægt að tróða puttunum í. Bara ná nöglunum inn í eitthvað. Það er... Benedikt kannski aðeins að drífa sig smá. Mætti aðeins að róa sig niður. Reyna... Og dettur þarna frá. Hún er mjög færi á slappi. Já. Og ég held að hún á þetta alveg inni. Þórdís nú tæpi í fyrstu hreyfingunni. Það er eins og ná að halda ágætu stöðu. Já. En svo bara kemur þessi partur þarna sem maður þarf að vera fljótur að skipta hendi og þá dettur hún frá. Já. Þannig ef hún væri kannski aðeins sneggri þá hendi hún sér með þetta. En já, ég held að raunaleiðunum hafi svona aðeins farið þannig að fyrstu tvær eru svolítið erfiðar. En Þórdís Frábært, hún gerir þetta hratt og vel. Já. Þá er bara næsta hreyfing. Nú þarf hún að dúndra út fyrir að þau fór út með hægri. Þetta er vandamálið sem þau eiga við núna. Smá föst. Þannig að hún er kannski að reyna að matcha í hólunni og gerir það bara. Já. Og þá er að sveifla mikla. Sjá hvort hún á ekki að koma sér almennilega að. Og hoppar inn að veggnum, gerir þetta vel. Já. Hún hefur stuttastund eftir, hún getur náð þessu ennþá. Já. Ef hún nær að endurtaka þessa hreyfingu þarna. Og Annabelle er núna komið með... Er hún að fara í statísku leiðina? Er hún bara... Ó, þetta var mitt á milli hjá Annabelle. Já, það var það. Bæði hratt og hægt. Og Benita horfir á vegginn ætla hún að reyna einu sinni enn. Hálf mínútu eftir þannig að þær fara allar á stað. Þórdís þarna reynir hoppið, nær ekki alveg inn í hornið og Benita nær ekki að standa upp og Annabelle þarna, hún er svona svolítið að reyna að hægja, tekur hraða hreyfingu, reynir að hægja á henni áður en hún kemur í svartagripið og það var ekki nóg. Ja, þá er þetta komið og næst er Anna að fara í leið númer 3. Alexandra í 4 og Sigrún Vala í leið númer 5. Næja. Já, það er busta. Anna hleypur í staða. Já, það er... Anna tekur hlaupinn í leið númer 3. Er þetta hitt á litla fyrir? Já, hún er svona réttri leið. Já. Sigrún var að byrja vel. Já. Og sömuleiðis Viktoría, hún er líka komin í pressuna. Hún er ekkert að reyna að fara í þessa dýnamísku hreyfingu. Nei, flott. Þetta er leiðin. Já, og Sigrún Vala komin með bónusinn í 5. leiðinni. Og dettur úr lokagrepinu Sigrún Vala. Sigrún Vala ákveðin. Einmitt sem hún þarf að vera í þessari síðustu hreyfingu. Maður þarf að vera svolítið ákveðin, bara láta vaða. Annarkvort það eða gera svona Axel gera áðan, taka hælkrókinn út fyrir. Já. Þá getur maður eiginlega gert þetta svolítið bara... Nokkuð statískt, sko. Já. Ég held ekki að Axel hafi passað nokkuð vel í henni kassa. Já, alveg klálega. Ég held að Sigrún Vala og Axel séu svona svipaðar í hæð. Þær eru svipaðar. Og Viktoría, hún sveiflaðist aðeins áðan, þannig að spurning hvort að hún þurfti aðeins að vera með fæturnar á öðrum stað, eða hvernig ná að stoppa þetta? Já, sterkar axlir hérna, virkilega vel gert og ekkert mál, miðan kominn og það var bara spurning hvort að hún nái að láta toppinn líta út fyrir að vera ekkert mál. Góð tilraun. Það var samt svona hik. Já. Og já, hún er ekki alveg að gefa sér alla beinirnar. Sniðug leið að byrja fyrstu leiðinni hjá henni Sigrúnu. Hún er að í rauninni, flesti keppendur hafi verið að stíga með báða fætur á þarna 2 punktana niðri. Já. En hún tekur bara tákrók og vinstri hönd á kantinn og klárar svo leiðina. Já. Örugglega, virkilega vel gert hjá Sigrúnu. Gert mál. Góður endir hjá henni. Já.
flott stig hjá henni. Og Anna vestið með þetta. Hún er alveg nálægt þessu og ég held að hún ná alveg þessari byrjun. Hún á góða möguleika. Þarna reyndar hún má eiginlega ekkert snerta miðjugripið fyrir en eftir að hún er búin að koma sér fyrir í byrjunni. Það er mikil kraftur hana í henni og hún skoppar bara upp vegginn. Já. Og Viktoría aftur komin í pressuna. Já, þarna næði henni Mikill axlastyrkur hérna. Virkilega vel gert hjá henni. Og Anna komin af stað. Já. Og þá þarf Viktoría að gefa aðeins meira í þetta. Ekki hika. Ja. En Anna komið með, hugsanlega komið með því. Já. Ekki alveg viss hvað hún ætlar að halda áfram, hún þarf að koma. En hún er eina stig í gegn sem er náttúrulega... Sem er klárlega rétta leiðin. Hún er með rétta hugsun, það er bara erfitt í framkvæmd. Erfitt. En gott að koma með því. Og líka sko, þú þarfst að treysta því. Já. Alveg fyrir haldið, en hún dettur aðeins frá vegnum. Já. Þetta eru hárnákvæmar hreyfingar og Já, keppendur eru núna að hvíla sig fyrir síðustu tilraun. Eftir og þá fara þær af stað. Já. Þetta er bara, það er svo með svipaða strategi. Góð tilraun hjá henni. Það var samt hik á henni. Já, og fór í rauninni kannski aðeins svo mikið til vinstri. Svo þetta er erfitt að stoppa sig svona. Viktoría ekki ná að stoppa sig þarna. Nei, við erum orðin þreyttir í öxlunum. Þetta er erfið hreyfing. Já, og núna eins og séum bara að eins og hjá öllum öðrum að byrjunin í þriðju leiðinni þar sem Anna er í leiður bara að ná henni, þá er hún svona nokkuð garantít að ná henni aftur. Viktoría rétt missir af sig þarna. Já, og tíminn rennur hérna út. Já, og þá er Þórdís. Þórdís komin í leið númer 3. Benedikta 4 og Annabelle í sinni síðustu leið í dag. Busta vel leiðnar. Vissir að þetta sé allt hreint og fínt, kynnast það skrifunum. Benita hann að leita dómara, er ég að byrja rétt? Og nýta sér núna skrúfugötin og hornin. Já. Og heldur þetta stöðinni. Já. Annabelle er að koma sér fyrir. Já. Hún er smá snúin. Já, hún byrjar líklega eins og leiðin hafi verið hugsuð og reynir svo að matcha. Já. Og það virkar vel en líklega erfiðara heldur en bara útsjónarsemin hjá henni Sigrúnu sem að eiginlega, já, mjög klár. Já, góð lausn hjá henni. Já. Benita að vanda sig í gegnum byrjunna á fjórðu leiðinni og fara hratt þarna í gegn. Okay. Það er þetta leiðast mér hafa náð að trikka hana inn í þetta, að fara hratt, sem er ekkert að hjálpa henni, held ég. Og Þórdís að ná byrjunni. Frábærlega gert, vel tæft en tekst enga síður. Tekst enga síður, og alveg örugl, hún er búin að byrja leiðina. Og nú er að bara fá miðjuna og virkilega vel gert hjá henni. Hún er að koma þyngdinni vel yfir hægri fótinn. Nú er það bara að stíga upp og þetta er eiginlega hreyfingin sem flestir sem hafa náð byrjunni hafa verið í erfiðleikum með, en hún er lengri og hún nær.
og hún lítur á dómarann. Er þetta Það er toppur? eitthvað spjall, það er eitthvað ádeilu mál. Ó, Hún ég fékk held að- toppinn, hún þakkaði fyrir það, hún var alltaf smá stressuð að þurfa að endurtaka leiðina en fékk toppinn dæmdan, þannig að þetta er frábært, hún er ánægð með þetta. Já. Það er leiðilegt að hoppa niður í lokin þegar þú ert ekki komið með gildan topp. Já. En Maður myndi vona allavega, já. Vonandi gerir fólk það ekki oftar en einu sinni að það Nei. kemur ekkert maður fyrir, en það veit maður. En það hefur nú gerst hjá nokkrum keppendum að þau hafi sleppt og snemma. Já. Og þá er galdurinn alltaf að líta aftur fyrir sig á dómarann sem Já. á að setja hendi upp í loftið þegar hann er búinn að dæma topp. Einmitt. Og þannig er alltaf að bíða eftir að hendin sé komin upp í loft. Og Benedikt gerir þetta vel, Mjög nær axlapressunni. Núna er hún bara komin Nú bara með þetta. Miðjan er síðasti komin. korterinn. Annabelle á sama hátt. Rétt missir af góða partinum af bláðagreipinu þarna. Já, Benedikt að reyna tákrók. Kannski örlítið of snemmt fyrir það. Já. Þetta grip er ekki djúpt, það er erfitt að taka tákrók að því. Einmitt, þú þarfst að vera á alveg hárréttum stað til Já. að ná að nýta þessum tákrók. Annabelle er eitthvað að svona, já, plana hvað hann ætlar að gera. Ætla að sé þá bara ein góð tilraun eftir hjá henni. Hún sé Já, hvað lítur fyrir það? Já, eða hvað? Hún var allavega að hugsa hvernig hún ætlar að fara að þessu. Já, að þetta er ekki bara straight forward. Það er... Hún er að reyna að ná, já, gerir þetta vel, en rétt missir þessu. Hún ætlar að reyna að nýta sér síðustu tilraunina. Hún Já. hefur smá tíma, hún hefur tíma til að klára leiðina. Já. Ákveður að gera þetta öðruvísi, hún er örugglega orðin þreyttari. Þetta er ágætlega leið, Já. en þetta er þarna út. Þarf að matcha. Hitt er klárlega leiðin svona, en bara orðin orkulaus. Já. Hún er ekki ánægð með þetta. Það eru hvorugur ánægðar með þetta. Nei. Hvorki Benedikt né Annabelle. Nei, Klárlega- Annabelle fer bara aftur á stað. Já, Bara- hún getur ennþá náð miðju. Já. Hún hefur tíma í það. Þarf að vera þetta snögg. Og Benedikt, já. Já. En þetta eru síðustu leiðarnar hjá þeim í dag, þannig að það er bara að gefa sér allar í það. Já, Benedikt eina eftir og, en Báðar með alla burði að klára þessar leiðir og gera það eflaust eftir mótið í dag. Við erum aðeins að laga hérna eitt, en svo förum við bara að sjá. Það er núna bara 2 leiðir eftir hjá keppendum í dag. Það er leið 4 og leið 5. Og í leið 5 fer hún Viktoría og Anna er að fara í leið 4. já. Það er gaman að sjá hvernig að leysa þessa leiðir. Viktoría byrja vel, nær góðum hælkrók undir, virkilega góð líkamsbeiting hjá henni. Mjög nálægt veggnum, en það er ekki nóg. Kannski hefði þurft að vera snögg að breyta vinstri Já. hendinni yfir í að Að grípa utan á. grípa utan á sem að geti tóa sér svona svolítið að. Já, og Anna er að velta fyrir sér byrjunni í leið nr. 4. Ákveður að fara dýnamíst og það gengur vel þó að það tækir smá stund. En hún fær hérna góða byrjun og byrjar að stíga út. Gerir þetta vel, Anna. Já, mjög vel. Svo eru aðeins að, já, ætla hann að fara hratt eða ætla hann að fara hægt. Hún reynir að fara hratt. Það er spurning hvort að hún breytir til eftir smá, en hún er nú vanlega held ég meira fyrir statísku leiðirna líka. Já, Þannig að ég held það líka. held að ef hún leitar þá finnur hún. Já, og þarna eru leiðarsmiðirnir bara að ná að plata aðeins. Já. Eins og það plata held ég bara að liggur allar keppinir ykkar til. Já, Sem er bara langflestar. frábærlega vel gert hjá þeim. Já. Það er ekkert alltaf sem að það tekst. Nei, alls ekki, sko.
flott hjá Viktoríu, hún gerði þetta bara sama tíma. Og ég held að það nota hausinn þarna, Já. sérðu það? Ég held að það aðeins svona, Þetta eitthvað var hlusta svona- bara til að styðja við. Þetta var svona Herkules nota hausinn, Já. ekki hugsa en bara nota hausinn. Nota hausinn. Og snirtilega drottni. Ó. Ekki En hún er alveg með þessa hreyfingu núna. Já, já, og nægan tíma líka. Já. Anna fer Annar er hratt. aftur hratt. Já. Mér finnst það mjög skemmtilegt hvernig ég verið eiginlega að plata keppnir hérna af því að svo er líka fullt af fólki sem alltaf kvarta að það sé ekkert nema hopp og stökk í keppnisleiðum. Já, Þetta er bara alls ekki. það er ekki hopp og stökk í þessari. Alls ekki, sko, þetta er bara pressa. Svo eru líka oft svona hreyfingar eins og þessi, að það sem að ef að kannski hægra gripi væri örlítið betra, þá er Já. hoppið miklu betra, maður sparar orku á því að hoppa. Já, algjörlega. Í staðinn fyrir að vera að þrýsta sér í gegnum einhverja erfiða axlapressu. Þetta einmitt. kostar sitt sko. Já. Þannig að, en í þessu tilfelli þá er hoppið alltaf erfitt Já, og líka sko það að reyna hoppið aftur og aftur, það kostar skinn Já. og svo er það líka einmitt bara líkamlega erfitt að reyna að grípa þarna. Að þetta hallar svo illa. Og svo nálægt hvert öðru líka þessi grip. já, allt og nálægt. Það þarf að vera svolítið svona eins og í bláu leiðinni inn í síðasta. Það ætlar að ná góðri spennu á milli gripana og þú fyrir að vera lengri í burtu. Það Já. er bara, það hjálpar rosa mikið. Nú séu Viktoríu aftur, hún matchar og svo gerur hún eitthvað hreyfingarna aftur upp, stígur, báðar hendur, Já. virkilega vel gert. Og nú þarf hún bara að vera ákveðin í að ná síðustu hreyfingunni. Spurning hvort að hún reyni hælkorginn líka. Já. Og rétt missir af gripinu. Já, að svona, hún var eitthvað að reyna að nota fótinn til að póka sig áfram. Já, Til að það þurfi ekki að nota eins mikinn kraft úr efri líkamanum, en það var svona, hún var ekki alveg fully committa í það að nota Nei. fótinn. Hún svona hálf prófaði það en ekki nógu mikið. enn og aftur sýnir bara mikilvægi þess að vera ákveðin í hvað þú ætlar að gera. Þú fer í Já. hreyfingu, bara skiptir ekki máli hvort það sé rétt eða rangt, bara þú gefur 100% í þá leið. Akkurat. Það skiptir öllu máli. Já. Hún er alveg með byrjunina á hreinu og notar hausinn aftur. Notar hausinn. Hausinn er mikilvægur hluti af líkamannum, það er bara klárt mál. Mikilvægur í keppnisglerunni. Já, ég meina ef þú getur notað hann, þá notar maður hann, það er bara þannig sko. Já. Þetta er bara svona alveg eins og hné og tróða hné eitthvað svona Já. það sem að fólk myndi svona almennt ekki finnast það snyrtilegt. Já. Eða svona Og fallegt eða klifur. óþægilegt. Já, Þetta er- óþægilegt. Og það er líka bara fullt af fólki sem finnst það ekki fallegt klifur Nei. að nota hné. En ef það skilaði stigum þá bara finnst mér ekki skipta neinu máli. Nei, það er bara þannig. Já, hún Viktoría Þurfti bara þess að busta, sýndist mér. og 10 sekundur til að ná Boða toppreyfingunni, fínn tími, ekkert stress, bara Ákveðin. ákveðin. En dettur frá rétt undir Já. Jæja. Þá er að komið að henni Benítum. Hún er að fara í leið nr. 5 og Þórdís í leið nr. 4. Þetta er síðasta leiðin hennar Benít í dag. Já, ég held að hann hafi ekki sagt, hún datt náttúrulega í eiginlega loka hreyfingun hérna í nr. 4 nokkur sinnum. Herra, En hún fer byrjar líka eins og Sigrún. Virkilega Já. vel lesið hjá henni strax frá byrjun. Þetta er bara sparin 1-2 hreyfingar hérna. Heldur betur. Mjög sniðugt. Þetta er einmitt þess að ef þið sjáu þetta þá bara að gera að nýta sér þetta. Já, og teipin eru bara, þetta er bara 4 teip Já. og svo ráða keppindur algjörlega hvaða teipi fyrir hvaða útlim, sko. Já, það stendur ekkert hvað útlimur á að vera hvar sko. Nei. Þannig að Og oft tíðum er það mjög augljóst já, að leiðsmiðir eru með eitthvað í huga, já, það er þannig. en alls ekki alltaf. Þórdís var svolítið öðruvísi leið til þess að gera byrjuninu í leið nr. 4. Hún var að fara niður á fótagripið með hendinni og var að pressa sig svona upp með öxlina upp í hvíta super dual texture gripið. Já. Spurning hvort hún gerði það aftur eða bara tegið sig einfallega út núna. Sýnist það að vera leiðin. Já. Hún hefur átt að segja að þetta var kannski aðeins og flókið svona. En hún er líka hrifnara af statísku leifunum og Já. fann örugglega þetta. Ef hún gripið með fingurgómunum í staðinn fyrir lófanum Já. á vinstra gripið, þá hefði hún örugglega geta einfallega tekið þetta á axlirnar með sterkar axlir. Já.
Og þetta var svona, hún var aðeins byrjað að detta frá vegna þetta gerðist mjög hægt. Já. En það var eiginlega engin leið til að bjarga því, að stoppa Nei, það var of seint. Leiðu dettur frá, það var of seint. Já. Það er bara því miður þannig. Það er bara þannig. Flott hjá Benedikt. Kemur sér vel nálægt veggnum og þarf svo bara að ná út í næsta grip. Hún er ekki alveg að koma þyngdinni nógu mikið upp á hægri fótinn. Maður þarf svolítið að toga sig að veggnum með hægri, sérstaklega hún er styttri klifrari. Já. Og hún er með faðminni í þetta alveg klárlega. En þetta er löng hreyfing og þú þarft að vera nálægt veggnum og upp á hægri fætinum, allavega með meiri hlutan af þyngdinni. En svo grunum við líka, ef hún passar í hennan, ef hún kemst upp í þetta grip, þá passar hún mjög vel inn í kassa. Já. Þannig að hún getur örugglega, seinni partur var örugglega þægilegri fyrir hana. Já, það fann ekki að gera eins svona dýnamíska hreyfingu og getur hann með komið sér fyrir á staðið þarna og með hæl. Já. Eins og Axel gerði. Virkilega snyrtilega gert hjá hann í byrjun. Já, svo hjálpar hún Góðar hreyfingar. ekki, hún undir núna að taka lóða. Prófa eitthvað nýtt. Það er bara eins og það er. Já, en ég sé líka að hún er með fullt af teipi á fingurgómunum. Við sáum hann að labba þarna áðan að fá teip. Það hjálpar ekki heldur af því þessi grip eru svona treysta svolítið á viðnámið. Já, Þannig reynir að fara þarna upp. Já. Þekkjandi þessi grip þá er þetta talsvert verri staður til að grípa það. Já. Hún hélt kannski hún gæti sett meiri þyngd upp á hægri fótum með að grípa ofar ef hún fengi eitthvað grip þar, þannig að þetta var góð hugsun en því miður bara gripið. Það býður ekki upp á það. Það býður ekki upp á það. Og Þórdís er ekki að ná fingurgómunni, nei, hún fer bara enda dýnamískt. Já. Benedikt er byrjað að dansa, þannig að hún virðist allavega að vera í góðum gír. Já. Bara sama og við erum búin að vera að gera hérna. Já. Þið sjáuð okkur ekki sem betur fer, þess vegna leyfum okkur það. Þess vegna leyfum okkur að taka dansspor á til. Góð tilraun hjá Benedikt. Já, og þarna var hann sko að færa vinstri lófan líka aðeins til, þannig að hún var ekki alveg innanlega gripinu sem gefur henni aðeins meira spann. Allt svona hjálpar. Já. Nú sá ég ekki byrja á hann leiðina almennilega, ansveg snögg með fótinn upp, en dómarinn sagði ekki neitt. Það er 1 mínúta eftir, spurning hvort að Þórdís prófa að breyta til, hún ætlar að reyna kannski axlapressuna. Já, hún gerir það. Já, virkilega vel gert hjá henni. Hún er það með þumalinn og nær að láta ganga. Og fær miðjuna. Já. Jæja, og þá er, Þórdís gefur lokahreyfingunni ekki alveg eins mikið hún þarf til að ná henni. Frábært hjá Benedikt, fær hérna miðjuna og hún er ánægð með þetta. Nú er bara komið sér, kannski aðeins svo neðarlega. Það var kannski leiðin til þess að komast í gripið en svo fer hún að vinna hendina upp til þess að búa til sem að meira pláss fyrir lappirnar á sér. Já. Þórdís núna veit hvað hann á að gera. Já. Tók smá tíma að komast að ekki nægur tímið orka eftir. Eftir 5 mínútur þá brasi þá er þetta erfitt. Já. Benedikt þarna síðasta leiðin hjá henni, hún ætlaði að reyna að gefa sér síðustu svona loka til henni. Já, algjörlega. En það fá alltaf báðar miðju og hljóta að vera ánægð með það, þannig að það er gott. Þetta eru verðmætt stig sem að það tæki í hús. Mjög svo. Og þá er bara, það er Benedikt búinn í dag, það er Anna eftir sem er að fara í síðustu leiðina. Já. Þannig að það er bara síðasta leiðin eftir í okkur í dag og svo tekur Þórdís núna 5 mínútna pásu áður en hún fer í leiðina. Hún byrjar bara á þig að busta. Já. Og hún ákveður líka að fara í að matcha og nú er það bara að koma sér upp. Þetta er nú lítið vel út hjá henni önni í byrjun. Hún er að stíga þarna út, góð tilraun. Þarf að halla sér vel aftur á baki og ætlar að ná þessu svona. Já. Það er kannski vanmeti hvað þau ná að halda jafnvægi bara á þessum stóra gripi númer 2 þarna ef þau setja bara báðar hendurnar sitt hvorum megin við. Já.
og að því fæturnir eru svona Þeir eru stórir. Já. en er svona halla smá óþægilega en það er samt hægt að nota alveg helling. En þú veist, miðað við fæturna sem það hafa fengið í dag, þá eru þetta Já, þetta er bara dásamlegir mjög- fætur. Þetta er bara það besta sem það sé, sko. Algjörlega. Þarna, hún fattar það strax í tilraun 2, frábærlega gert hjá henni, Já, kemur þyngdinni vel yfir, en rétt missir af þessu. já, en mjög góð tilraun. Hún gerir það aftur, Aftur. fann greinlega góða stöðu. Spurning hvort hún fari ekki fyrst út með hægri hendina með honum með lappirnar niðri. Jú, mér sýnist það. Hún er alltaf bara að toga vel. Jú, Einmitt. flott hjá henni, Lítur en missir fótinn. Bara Þetta- passa, eins og hún hafi verið svolítið að drífa sig. Hún þarf að Já. setja þyngd á fótinn, þarf að stíga vel. Kannski hún busti smá og einbytti sér aðeins að Já. finna þetta framkomenda. Þessi hvíti fótur, varstu búinn að skoða hann eitthvað sjálfur? Já, hann er með viðnámi, minnstu kosti. En er miðina? En hann er mjög sleipur, sko. Hann hallar niður. Þannig að það er erfitt að setja þyngdina á þetta. Því þessi svarta plata sem hann er á aftursniðin, hún er mjög sleip. Já, hún er mjög sleip. Það er bara, já, það er eiginlega ekkert að treysta neitt við hann Nei. á henni. Þannig að allt í kringum gripi líka er bara mjög Það er no-go. no-go. Það er bannað að snerta svæðið. Já, Ef þú snertir þá rennurðu og það er óöppulegt. já, En það gerir þessa fótarhreyfingu bara nákvæmari og akkurat. einmitt að Já, það er oft þegar þeir eru svona litlar fótfestur á össum með viðnámi, já, þá stundum hægt svona aðeins að passa að partur af skósunum lendi á því viðnámi. Og það svona hjálpar aðeins að þannig er það ekki hægt. nei, Það er einmitt. bara ekkert viðnámi í boði. Og þetta er líka oft bara eins og þessir. Þetta eru kannski litli hlutir, Já, en þetta skilur að keppendur. Það er bara þannig. Já. Þetta er nauðsynlegt. já, Það er ekki allir sem ná að hitta alltaf inn á fætina á rétta stað og það er bara... nei. En þetta er búin að vera virkilega góða tilraun hjá henni Önnu. Það er bara hvort hún á ekki að setja fótinn þarna upp. Vantar ekki mikið upp á hjá henni. Ef hún er kannski lengra, spurning, já. Ég er ekki frá því að hún sé með þetta svona líka. Og þá getur hún Já. fengið miðjuna. Hún er ánægð með miðjuna heldur. Já, Það væri þá miðja númer 2 hjá henni. já, ég held það. Það er eitthvað að skoða vegginn. Eitthvað líklega blóð farið á vegginn. Það er bara þannig að þegar keppendur eru búin að keppa allan daginn, það er mikið viðnám á gripunum og mikið að sleipum gripum, þá byrja þeim að blæða því miður keppendum. Og svo líka ef þú reykur hendin í eitthvað þá ertu fljótt komið með skrámur á hnúana. Engar ágjörður, þetta er eitthvað sem keppendur eru vanir. Já. Þannig að, Þetta er allt frekar samt svona yfirborðskendar skrámur Já. og þær gróa hratt. og þið sjáu, þau eru öll eiginlega teipuð á puttunum. Já, Þannig að það er ástæða fyrir því. já, Húðin hverfur. þetta er bara hluti af íþróttinni. Já. Það er þessar skrámur. Og líklega síðasta tilraun Önnu í dag, en enga sögur. Já, leit svolítið út eins og að krafturinn væri bara farinn hérna núna. Já. Hann var ekki að ganga eins vel og hann var búið að ganga áður í þessari hreyfingu. En átti bara fínan dag held ég. Hún er, Já, algjörlega. hún verður örugglega bara... Það er bara eftir að sjá Þórdísi í Já. þessari síðustu leið og hún er líka búin að eiga nokkuð góðan dag og við erum ekki með hérna live skorið en þetta eru hérna bara í rauninni sem komið fram Jenny, Lukka og Agnes. Þær eru allar búin að eiga mjög góðan dag, Mjög myndi ég góðan dag, segja. virkilega góðan dag. Og kannski kemur engum á óvart, þær eru svona þessi keppendur sem hafa verið síðustu misseri verið að hérna Brillera í rauninni. Það er bara í þannig. rauninni og hérna og síðan held ég, já, Þórdís er mitt líka búin að standa sig vel. Já. Og svo er ég bara ekki með stíðin á hreinu. Nei. Sko. Það eru þá Annars eru Lukka líklegast í fyrsta sæti, þar sem hún klárar allar leiðirnar. Já. Jenny og Agnes, ég man nú ekki hvort Agnes hefur náð öllum leiðunum, en þær eru allavega örugglega að berjast annað og þriðja sæti. Já, En, spurningum með leið nr. 2, hvort Agnes hafi náð henni. já, hún náði henni. Já, þá er hún með allar. Já. Og slappið og 4 lítur út Já, fyrir leit út fyrir að létt. og Já, þannig að
Já, já. Þá er alltaf þessi ekki bara tilraunirnar hjá Lukku. En Já. Þórdís lætur þetta líka bara auðvitað út, kemur sér vel Já. fyrir þarna Hún er nær svona keppandi háttu. sem er líka alltaf mjög líkleg til að vera í og úrslitunum. gerir þetta örugglega. Já, já, já. Virkilega vel gert hjá Þórdísi. Já, og hún var að fara þarna upp með hægri hendina. Við sáum mjög marga keppnir vera að fara með vinstri hendina í lokagripið Já. og detta. Já. En já, þannig að hún er búin núna og Þetta var bara okkar síðasta keppandi í dag. já, þannig að núna eru bara dómarar við störf að tína saman stíin og svo er áfrýjunartími tími. Já. Þannig að endilega kikið inn á klifusamband.is og farið í dagskrána og finnið upplýsingar á mótið til að finna niðurstöðnar úr undankeppninni og síðan eru úrslitin 10. mars í Björkinni, Hafnarfirði. Og bara væri frábært að sjá sem flesta mæta. Já, það var ógeðslega gaman á rigg í Björkinni daginn. Þetta er mjög flott aðstæða fyrir keppni. Já, Þetta algjörlega. lítur vel út. Það er auðvelt að setja upp góða aðstöðu þarna. Þetta er opinn salur, það er Já. nóg af sætum, laus. Já, þetta er Og- bara svo gaman. Og þetta er eins og að horfa bara svolítið á svið. Þannig Já. að þetta er ásvænlegt að hafa núna frábæra nýja aðstöðu til þess að gera þetta. Já, okkur líður svolítið svona eins og við séum komið með svona fullorðins Já. keppnisaðstöðu. Ekki bara einhverjar svona reddingar eins og höfum svolítið verið í Já, flestu lárin. einmitt. En annars þakkum við bara áhorfið. Já, takk hérlega fyrir okkur í dag. Já, og sjáumst í Björkinni 10. mars.